Bak droeneuh inoe na yaitu potensi seorang pemimpin yang mantap. Tapi watée lôn kalon sosok beliau, Teungku, kalian mau percaya atau tidak itu terserah. Kalau masih di 2029 Aceh mantong status ngon Indonesia, kemungkinan besar Bapak Parlaki nyan, Teungku, gubernur Aceh. Ukalon ilôn, Bapak Parlaki nyan 2029 tu gubernur Aceh. Ya, beuna kan? Ma Mualem, Teungku, Mualem ti hana cocok keu gubernur, Teungku. Hana cocok. Nyang pat na rekaman tu nyang hana cocok, ndak tameurumpok lagi kan? Hana cocok, mesti hana cocok. 18 goe kuulang-ulang, gubernur Aceh hana cocok Mualem. Ma Mualem pat tapeuduek keu presiden Aceh. Nyan baru cocok. Dek noe ka kebijakan geupeugah, Teungku, mantong hana gét Mualem, nyang kon ceurapée nyang peugah hana gét, Teungku. Nyan ingat bahasa nyan, Mualem tapeuduek keu presiden, pemimpin tertinggi tu. Karena memang Indonesia hana lé, Indonesia nyang kan ham tu, kan hana lé, Teungku. Watée ilôn bak Asia Tenggara tu, Aceh, Aceh, siapa pemimpin? Mualem, gubernurnya siapa ya? Bukan kupu gubernur lom, Teungku, ka jeuet keu menteri ju nyang. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin fin nabiyyin. Wa qala Rasulullah, wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah saban sari geutanyoe ucapkan kalimat syukur geutanyoe kepada Allah dari apa yang telah Allah berikan. Karena coba geutanyoe ingat-ingat kembali bahwa apa yang kita miliki semuanya berasal dari pemberian Allah semata. Peue nyang na bak geutanyoe mandum atra Allah. Buktinya, ketika geutanyoe kembali ke hadapan Allah, tidak satu pun yang kita miliki itu bisa kita bawa untuk menghadap Allah, melainkan amal perbuatan yang pernah geutanyoe kerjakan. Maka oleh sebab nyan, banbandum fasilitas yang Allah berikan, nikmat yang Allah berikan, rahmatnya, kasih sayangnya, layaknyalah geutanyoe manfaatkan Geutanyoe peuduek kepada sesuatu yang mengarah daripada perintah Allah. Pat nyang geuyue pakék lé Allah, keunan tapakék. Supaya apa? Tidaklah geutanyoe mendapati akan sia-sia. Umu nyang neubri lé Allah bék sampai sia-sia, bék sampai hana manfaat. Keudeh u nanggroe akhirat geutanyoe keumbali. Hana meusidroe makhluk ciptaan Allah itu yang tumpang langit, hana. Maknanya, semua kita ini ada batasnya untuk hidup di dunia lalu kembali ke tempat asal. Asal geutanyoe yaitu daripada Allah, maka tempat kembali pun geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karenanya, di setiap detik, waktu, hari, bulan berganti bulan, terus tahun berganti tahun, tanpa kita sadari, nibak malam nyoe geutanyoe kembali merayakan, mengingat kembali, baik itu peristiwa Isra wal Mi'raj, satu sejarah yang berkaitan dengan malam nisfu Sya'ban, demikian adalah momentum untuk geutanyoe sambut kedatangan buleuen kemuliaan, yaitu buleuen suci Ramadan. Oleh karena demikian, pernah terbesit dalam hati geutanyoe yang bahwa sang-sang ban mantong geutanyoe lewati Ramadan, ban mantong lewat uroe raya, ban mantong tasie kurban, tapi nyoe ka kembali geutanyoe untuk menyambut kedatangan bulan kemuliaan. Maknanya, sang-sang putaran tahun ini kok semakin cepat. Ban mantong kok ka meurumpok lom. Meunoe kheueh ibarat kehidupan. Tapike tanyoe mantong treb masa udeb geutanyoe, tapi hana tateupeue bahwa kematian itu semakin mendekati kita. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, makanya dalam udeb bék sampai sia-sia. Kita kenali dulu konsep dalam kehidupan. Sebenarnya untuk apa kita diciptakan Allah Subhanahu wa Taala? Le meuwot-wot geutanyoe manusia karena hana tateupeue konsep dasar penciptaan manusia. Kita ini diciptakan Allah untuk apa? Keupeue ilée tanyoe geupeujeuet lé Allah? Nyan nyang penting that. Berapa banyak orang yang telah kembali kepada Allah pada saat-saat setelah mereka meninggalkan dunia, semua mereka menginginkan kembali ke dunia untuk memperbaiki di mana kesia-siaan waktu yang pernah geutanyoe sia-siakan. Umu yang pernah kita sia-siakan, itu penyesalannya nanti ketika kita kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karenanya, geutanyoe khususnya masyarakat nyang na di peue nyoe Alue Bu Tuha, Peureulak, Peureulak Barat. Meunyoe masyarakat sinoe nyoe pelajaran geutanyoe ummi, ya, nyang pat? Nyang keunan teumpat keumbali. Keupeue neueu tulôn keudeh neueu. Beudroeneuh beulôn nyang keunan, nyang lam tanoh nyan tatamong. Beuhebat that manusia jeuet ummi, beuhebat that, beucarông that, teuga that, peungaroh that. Keudeh. Makanya mesti kita ingat selalu, ureuëng yang tidak menginginkan kekecewaan di akhir hidup, maka perbanyaklah mengingat kematian. Alah hebat that lôn, ujong-ujong kon keudeh cit. Idéh keudeh tingat, maka le meurhem buet geutanyoe apabila yang menyalahi dengan agama, meurhem bacut. Ban tingat, nyoe peue kupeubuet nyoe, teungoh maté, kutanggong jaweueb, ha, bék peubuet. Selesai. Nyang meunan, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, karena ketika penyesalan itu datang, ketika geutanyoe ka berpisah dengan ruh, ya, ruh sudah berpisah dengan jasad. Tanyoe ka takeumbali bak Allah, nyang hinan menyesal kan? Nyang hinan hana cara, Teungku, hana cara untuk jeuet tawoe keunoe, hana. Nyoe sementara jih seulamanya. Yoh geujok watée sementara tamanfaatkan untuk kehidupan yang sifatnya selamanya. Hebat that geutanyoe i donya, Teungku, i donya nyoe hebat tanyoe, idéh hai. Meunyoe hebat, Teungku, ureuëng nyang le péng, Pejabat-pejabat umpamanya, atau jenderal kepolisian, tentara, hebat that awaknyan bisa memegang power kendali di dunia kan. Coba kalian lihat ketika mereka menghadapi ajal kematian. Bèk jiôh that Teungku, Soeharto. Nyang ka hana urusan ka taceukeuk Soeharto nyoe. Soeharto nyan hebat that Teungku. Nyan masa imat kekuasaan jih masa Orde Baru, meusidroe ureueng hanjeuet ceukeut keluarga jih Teungku, itu akan hilang. Gadôh Teungku, kok iya di masa nyan. Tapi pat gobnyan jinoe Teungku. Bèk Soeharto lah, bèk Soeharto. Bos-bos jih lom nyang paling ngeri-ngeri tu. Fir'aun. Karun. Peue lom nyan, nyang masa Nabi Allah Ibrahim. Kok hayeue-hayeue awak-awak Teungku. Bahkan mereka langsung menentang kekuasaan Allah. Mereka mengaku diri mereka itu sebagai Tuhan yang patut disembah. Tapi di mana mereka? Nyoe jinoe pat awaknyan, hayeue that kekuasaan dia pegang. Soe nyang meuseuntuh ngon awaknyan, jipoh maté Teungku. Ngeri kekuasaan. Tapi sekarang di mana mereka? Tinggal sanya Teungku. Adak meudeh keu jeuet watèe trok Malik Maut, meudeh keu jeuet peugah. Karena biasanya kalau orang sedang memegang kekuasaan, ureueng na power Teungku, misalnya kesandung dengan KPK. Nyoe lôn boh contoh bangai mantong kan. Kesandung dengan KPK, kasus korupsi, atau kasus pembunuhan, pidana, kriminal, dan lain sebagainya, itu bagi mereka yang punya kekuasaan, mudah menghadapi jalur hukum Teungku. Mudah. Inilah dunia. Tapi tanyakan kepada mereka yang hari ini bisa mempermainkan hukum dunia. Bisakah mereka membeli hukum akhirat? Ketika trok Malik Maut kepada mereka, nyoe si yue peugah siat. Nyoe Malik Maut, bèk lé neucok lôn. Lôn reman that i donya. Nyoe awak nyoe mandum masa meukaleueng kujok péng selesai. Nyan ci yue peugah bak Malik Maut, han geulheueb igoe teuh. Han lagot Teungku. Hebat geutanyoe trok ôk batas udép lam donya nyoe. Alheuh nyan, baju kebesaran, kekuasaan, tenaga, kemampuan, pengaruh, semuanya tinggal. Tinggallah kita kembali ke hadapan Allah untuk mempertanggungjawabkan apa yang sudah kita kerjakan. Ini merupakan pelajaran, gambaran yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Akankah kehidupan ini sifatnya selamanya? Tidak. Itu jawabannya. Sebelum penyesalan itu datang, inilah makanya di Aceh alhamdulillah mantong na nyoe, peugöt ceramah, dakwah. Artinya na soe peuingat sabe mi meutuwah. Ada guru-guru kita yang senantiasa geupeurunoe beuet, geuseumeubeuet, Teungku, geuajak manusia. Artinya selalu dalam bimbingan agama. Tapi cobalah kita berpikir sejenak. Ét malam nyoe padum sapo ka neubi umu lé Allah. Mandum geutanyoe mi ya, supaya cepat sadar ya. Na umu 30, 40, 50, na nyang 70. Sigoe-goe neucidong ikeue ceureumen, neutanyong, neutanyong. Watèe neudong ikeue ceureumen, ka na deuh nyan, ureueng lam ceureumen nyan. Neutanyong bak ceureumen nyan, na katuri lôn, na katuri Tuhan. Kiban tameuudép uroe nyoe, umu ka 70 tapi Tuhan hana taturi lôn. Kôb le keujadian bak geutanyoe nyoe ata-ata model meunoe. Kiban taneuk maté, Umi. Kiban taneuk maté sedangkan Tuhan hana taturi, tempat kembali itu kepada Allah. Tuhan hana taturi, tapi tanyoe siap dan tidak siap, troh ajal, tetap kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah peringatan demi peringatan. Dit na ka geubi nikmat lé Allah, dit na geubi rahmat lé Allah, dit na ka Allah bi, dumpeue geubi Teungku. Lheueh geupeujeuet, geupeunuhi. Lheueh neupeujeuet, dari hana kan geupeuna. Lheueh neupeuna, apakah Allah lepas tangan? Tentu tidak. Lheueh neubi udép, neubi nafah. Itu fasilitas yang mendukung kehidupan, geubi nafah lé Allah. Geubi penglihatan, geubi pendengaran, geubi babah ngon seumeugah, ngon seumajoh, geubi lidah ngat göt tarasa makanan dan lain sebagainya. Óh lheueh nyan geubi geulinyueng, geubi jaroe, geubi gaki. Nyoe kon seumeuna-meuna mi. Tapike tanyoe geubi meunan-meunan mantong. Memang gratis, memang gratis. Tapi ingat, semuanya akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran, penglihatan, dan apa yang pernah terlintas dalam hati kamu, Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nanti kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya sebelum terlambat, marilah sama-sama, kalau berbicara masalah dosa kan, hana ureuëng hana desya, Teungku, kecuali Nabi ngon Rasul Allah. Geutanyoe cit bak desya. Geutanyoe roh lôn-lôn. Hana hebat-hebat that tanyoe, hai mantong na desya. Tapi apakah orang yang memiliki dosa itu tidak baik dalam pandangan Allah? Ureuëng nyang peubuet desya masih ada pandangan kebaikan daripada Allah. Nyan neueu teuh. Man geupeubuet desya, kenapa pandangan Allah itu pandangan kebaikan? Meunyoe geutem taubat. Meunyoe berkekalan dalam dosa, tidak bertobat, itu tidak ada pandangan rahmat. Neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Tiep-tiep aneuk keturunan Adam itu berdosa. Wa khairul, nyan kalimat. Wa khairul khatta'inat tawwabun. Sebaik-baik mereka yang melakukan dosa, segera sadar dan kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupeunan ureuëng baik bukan orang yang tidak pernah melakukan dosa. Karena hana ureuëng hana desya, mandum na. Nyang geupeunan ureuëng baik, dia pernah melakukan dosa dan segera sadar, lalu dia bertaubat di jalan Allah. Itulah kebaikan. Supaya sekedar geutanyoe cepat sadar kembali, "Oh ya Allah, larot that ka udeb lôn ya Allah, jiôh that ngon agama." Ummi, peutoe droe deungon Allah. Ngon peue, Teungku? Tingkatkan kualitas iman, terus kita tingkatkan ibadah-ibadah supaya kita semakin waktu semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itulah harapan kita supaya tidak sia-sia dalam kehidupan. Karena udeb taminta amal untuk bekal akhirat, nyan sagai poin dasar. Neutiek geutanyoe teuh rhueng donya, jak mita siat beukai keu akhirat. Nyan tujuan haba, bahasa Aceh. Ya, nyoe keu geutanyoe mandum. Mudah-mudahan bisa diresapi walaupun penyampaian agak sedikit singkat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan Habibina wa Syafi'ina wa Dhukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama geutanyoe meulakée, tageumadé bak Allah. Semoga Allah mencurahkan kasih sayang-Nya, rahmat sejahtera selalu tercurahkan kepada kekasih-Nya yang merupakan penghulu, yang merupakan junjungan kita bersama, kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga tercurahkan kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada Rasulullah Ummi, di mana pun posisi kita berada, leubeh-leubeh nyoe momentum mantong dalam buleuen Syakban. Karena meunyoe buleuen Rajab merupakan syahrul istighfar. Rajab buleuen untuk memperbanyak istighfar kepada Allah. Syakban merupakan syahrus shalah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buleuen Syakban, buleuen yang diperintahkan untuk banyak berselawat kepada Nabi yang mulia. Di mana pun, dalam kondisi apa pun, peue taduek, peue tadong, teungoh tamagun, teungoh tarôn brok, selawatlah selalu yang bisa kita ucapkan, ureuëng syik lôn, untuk bisa kita muliakan kedatangan bulan Syakban. Allah mantong geubri keuseumpatan tanyoe lam buleuen Syakban. Marilah sama-sama geutanyoe berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamseulaweuet tiga ramé-ramé jeuet. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Lagée sidroe ko sang ukheun. Hana neukheun na? Mana dulu deungoe? Bèk neujak peugah klo lôn. Ah, ya, nyan jujur, nyan jujur. Berarti karab beh Aceh lôn pakat meuseulaweuet Teungku, nyang paleng jujur masyarakat inoe, nyang galak lôn. Empat laén Teungku, empat laén dia tanyong, hana neukheun nyoe. Na bunoe Teungku, peue na kudeungoe tan? Droeneuh neudeungoe, walong na kukheun. Jadi hana mengaku, padahai hanjeuet. Droeneuh jujur galak lôn, beuleu jujur bak hanjeuet nyang leubeh galak lôn. Buka. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik bak meutuah nyang berbahagia, bèk pernah bosan geutanyoe berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita doakan lewat ungkapan salawat kepada Nabi, demikianlah Allah memancarkan cahaya dari bacaan tersebut kepada orang yang sudi membaca dengan ikhlas. Geutanyoe persembahkan kepada kekasih Allah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian salam dan salam kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian, kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wa mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Demikian ulama uzzaman, ulama nyang mantong Allah peusinggah di teungoh-teungoh geutanyoe. Walau ka le ulama nyang ka neuwoe bak Allah. Artinya, ini sebuah teguran kepada kita bersama. Teguran untuk apa? Untuk lebih giat, lebih fokus geutanyoe arahkan aneuk-aneuk geutanyoe untuk tatempatkan bak dayah-dayah, gunanya untuk mencetak kader-kader ulama akan datang. Nyan tugaih. Ho siuroe ulama ka neupanggil lé Allah. Hinoe bak droeneuh pih hana kureueng ureueng alim, ya, ureueng-ureueng saleh. Alhamdulillah, mantong Allah peusinggah. Takzim kemuliaan, takrim kita bersama kepada para alim ulama, tokoh-tokoh agama, abi, abati, abana, walid, walidi, baik nyang ka neuwoe bak Allah dan nyang mantong neupeusinggah oleh Allah sajan geutanyoe uroe dan malam nyoe. Istimewa kepada abu nyang geutanyoe cintai, bak ulôn tuan pajoh khanduri tanyoe. Memang takjub lôn kalon abu nyang mulia mantong teuga droeneuh dan tameulakée bak Allah, Umi, kiban kamoe di Bireuen, su peuninggal abu di blang blaih dih. Ya Allah, surah teukeudi takliek tarok ie mata darah, sungguh tidak ada pengganti beliau. Maka mantong na droeneuh di Aceh Timu, mantong na paténg rayeuk saboh teuk. Paténg rayeuk nyang masyhur. Artinya, abu geutanyoe di Paya Pasi. Singoh watée abu ka hana lé, barô meunyeusal nyoe. Kamoe watée abu di blang blaih dih neuwoe, na ureueng nyang telepon lôn. Geuklik nyoe. Ureueng geutanyoe Aceh. Di Aceh. Geupeugah gobnyan, "Gurée, lôn kôb meunyeusal hana meuteumé cok beureukat bak abu." Lôn peugah, "Lôn putra lalée that droeneuh sehingga han teumé jak com jaroe abu." Watée lôn neuk jak, yo lôn, karena lôn pike lôn le that dosa. Nyang keusalah. Hana ureueng hana desya, mumpung mantong na ureueng nyang neusayang lé Allah, itulah para alim ulama, dekatkan diri kita kepada mereka. Banyak hadis-hadis Rasulullah, boleh ditanyakan kepada guru-guru kita, kan? Takalon wajah ulama, Teungku, geratan-geratan dosa yang melekat dalam hati itu akan berguguran. Nyang meunan neupeugah lé Nabi. Maka jih neujak dikeue ureueng saleh, Teungku, neukalon wajah nyan mantong ka neubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Kita mendatangi ulama sama kayak kita mendatangi Rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Lagée tajak bak Nabi. Tajak bak Nabi, Teungku meutuwah, lagée geutanyoe meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala. Berbuat baik, menghormati ulama, artinya kita menghormati dan sayang kepada Nabi yang kita cintai. Kita menghormati dan cinta kepada Nabi berarti kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mencintai Allah, insya Allah syurga balasannya. Alhamdulillah, amin ya Allah. Takzim kemuliaan kepada seluruh para alim ulama yang na di Kabupaten Aceh Timur, umumnya bansigom Aceh. Ureuëng syiek bak meutuah yang berbahagia, takalon ulama semakin sehari semakin dikurangi jumlahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya geutanyoe ho treb teungku, ho gadôh, abéh ulama sidroe, sidroe, sidroe. Bak geutanyoe hinoe mi teuingat that lôn keu Walid, Allahyarham Walid Alubu. Allahyarham Walid peue nyan, Walid Kama, Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Allah. Lôn meuturi ngon sinyak beliau teungku nyang neupakèk kupiah biasa agak panyang bacut. Malém that ureuëng. Galak lôn. Tapi neukalon dét na umu mantong muda Walid, neucok pulang lé Allah. Dan meunyoe takalkulasi secara pandangan ya atau analisa kita, memang Allah ka lheueh ban ka siap teungku baru neupinah Walid. Artinya anak-anak beliau bisa melanjutkan visi misi orang tuanya. Dét na tanyoe selaku ureuëng syiek, aneuëk ka jeuet keu paténg agama, tawoe bak Allah. Kiban taéh deh, neusi bayang that, neusi bayang that. Tiep-tiep malam aneuëk nyan jak seumeubeuet ata teumpat teungku. Dét na neuplè pahala lé Allah keudeh bak jalur alam barzakh. Pasti kita dapat memastikan ya, walau ketentuan nantinya kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah teungku asoe syurga Walid. Ulama-ulama nyang ka neuwoe bak Allah, pulom teungku sempat neuseumiyueb lam komplek dayah nyang uroe malam na proses taklim wa muta'allim hinan. Subhanallah. Nyoe keuh harapan kepada geutanyoe bersama. Tidak irikah kita ketika melihat alim ulama teunuwoe bak Allah, aneuëk-aneuëk beliau uroe nyoe ka jeuet keu pimpinan-pimpinan dayah? Tanyoe hawa lagée nyan, maka aneuëk nyoe keuh menjadi salah satu sumber pegangan geutanyoe untuk mengimpes kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Investasi akhirat yang tidak pernah padam, itulah anak pada jalur agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laén hana cara uroe nyoe, cok aneuëk jak tiek bak dayah. Walau teukalon uroe nyoe mi, seumaken uroe kan seumaken le ureuëng di dayah. Ya, tanyoe khawatir. Akankah 2026, 2027 eunteuk ureuëng-ureuëng di dayah semakin berkurang? Taruhlah iya, kalau mereka sudah mulai menjauh daripada dayah, ke mana arah mereka? Coba ditanya. Nyang geutanyoe ureuëng syiek teungku bék neumeulalé, bék neumeulalé. Nyoe hadap dikeue geutanyoe nyoe nyang mesti geutanyoe hadapi adalah kehancuran yang nyata. Perang saudara teungku. Dalam perang tersebut, yang mesti geutanyoe jaga ialah iman. Pakon teungku? Uroe nyoe kana target rayeuk oleh Yahudi. Nanti kalau misalnya Allah memberikan saya izin, kesempatan, sedikit banyak akan geutanyoe kupas apa yang akan kita hadapi. Insya Allah akan kejadian, Teungku. Maka jih hana peue, Teungku. Watée takalon memang takalon sang-sang mantong lagée biasa, Teungku. Maah, peulom lagée ureuëng inong, Teungku. Asai mantong ibi BLT, nyan lagée biasa mantong, hana meunaleh. Mah hana yo droe. Nyan bak ureuëng inong asai tanyong mai droe, hana neupike. Keupeue prang dia pike tanyoe? PKH mantong cair habéh masalah. Ya kan? Memang hana mupu, Teungku, hana mupu. Tapi meunyoe disandarkan PKH ngon BLT nyoe disandarkan kepada sesuatu program Yahudi, itu hana mungkin han deungoe. Program Yahudi até tamong, Teungku, meunan. Hai jameun ka lheueh keujadian. Percaya atau tidak terserah kalian. Awai ka lheueh keujadian. Na teuingat neu covid jameun? Halo? Nyan covid, Teungku, hana ureuëng di Aceh nyang patéh, meusidroe hai patéh. Watée na instruksi tamong, wajéb vaksin, meusidroe hai tem, hana tunti-tunti. Ureuëng Aceh ka meunan, tanyoe geutanyoe ka meunan. Hana tunti-tunti nyang na poh kée nyan. Ili suntik kée maté kée, hana tunti-tunti, han kupatéh kée covid, manoe patéh. Ideuga neuju lé Yahudi, Teungku. Bill Gates. Nyan po vaksin, nyan Bill Gates, nanti kalian carilah, hati-hati hana buet neudeuga nyan. Bill Gates, neu hi ceurapée, nyang keu nyan pencetus, Teungku, ipeukaco nanggroe Islam. Enteuk akan lôn kupas lom, Teungku, masalah nyan. Baru, awai kan Jokowi nyang meurumpok deungon jih kan, nyoe baroesa Pak Prabowo teuma. Cagak mumat jaroe ngon si drum band nyan, keu ku sakét até ku. Iceurapée nyan. Cukup raya urusan Teungku nyan. Nyan watée ideugon dari idéh, pusat deugon propinsi. Propinsi deugon kabupaten. Kabupaten deugon keucamatan. Keucamatan deugon gampông. Gampông deugon keupala dusun. Peugét pengumuman meunasah, soe nyang hana suntik vaksin, BLT ngon PKH akan dihapus. Poh 2 malam ijak, neusuntik ju hana peue, neusuntik. Ya kan? Hayeue gob. Ukeue nyoe bék neupike hana lé Teungku. Gob teungoh program. Kemungkinan besar, kemungkinan besar itu menurut keyakinan saya lewat analisa yang kita analisa ya, na lom peunyakét ukeue nyoe Teungku. Nyoe na virus baru lom nyoe. Meunyoe hana patéh nyoe PKH. Wah, keu ureuëng meunyoe ka geumeugantung bak PKH cukup bahaya Teungku. Nyoe teuka peugah meunan tantang ka hana galak Teungku kan. Hai PKH Teungku. Man daripada PKI tu, kon gak PKH, hai nyoe. Nyang dia tu ureuëng takot dok that ngon PKH nyan. Dong peue peusadeue ju. Meunyoe hana tiep, han kubi péng. Memang neupeugah lé Rasulullah, detik-detik keluarnya Dajjal membawa fitnah di tengah masyarakat, di mana masyarakat tengah menghadapi paceklik atau menghadapi kekeringan. Nyoe meu'ah lôn peugah mi, lagée baroesa keujadian banjir. Keujadian banjir, meunyoe teukeudi lagée nyan Teungku, teungoh ureuëng hana bantuan teupeu itamong dajeue beuneupatéh lôn, beuneupatéh. Nyoe soe-soe nyang patéh lôn Tuhan akan kupeugét rumoh bantuan. Nyang kan meugeusé ju pikeran, oh, nyoe tapreh-preh bupati pih hana ipeugét-peugét, tapreh-preh gubunur pih hana ipeugét, tapreh presiden pih hana meuipeureumeun pih, hana itetapkan bencana nasional, alah tateurimong, nyoe nyang bahaya meutuah. Tantangan kita ke depan itu sangat punya keterkaitan dengan iman, hadirin yang berbahagia. Maka oleh karena demikian, sepintar-pintar apapun manusia dalam berpikir, Teungku, tetap ada pikiran-pikiran yang negatif yang dirasuki oleh mereka lawan-lawan daripada Islam. Nyan negeri. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pimpinan kecamatan, tim Muspika, baik itu Bapak Kapolsek, Bapak Camat, atau Danramil, Bapak Babinsa. Selanjutnya, kemuliaan kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông, yaitu Bapak Geuchik, Ibu Geuchik dan keluarga. Semoga sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yang kita hormati, takzim kepada perangkat-perangkat desa, khususnya Desa Alue Bu Tuha, baik itu Bapak Sekdes, Bapak Tuha Peuet, Bapak Tuha Lapan, peulom Tuha Tuho, Tuha Itet lé uroe, Syiek Putik, Tuha Muda, nyang na lam gampông geutanyoe nyang geutanyoe cintai nyoe, sabe-sabe mi meutuwah ayah yang berbahagia, sabe lôn peusan, ureuëng tuha ngon aneuëk muda bék sampai bicah. Aneuëk muda ngon ureuëng tuha bék bicah. Tugas ureuëng tuha mencintai dan menyayangi para pemuda. Tugas aneuëk muda menghormati ureuëng tuha. Selesai masalah. Maka ketika terdapat satu-satu kekurangan di pihak orang tua, salinglah, saling diskusi kan. Nyoe bék meunoe, Abu. Ai, kamoe tuha meunyoe jameun memang lagée nyoe, nyak. Nyata jameun, Abu, meunoe, uroe nyoe meunoe, Abu. Oh, gak nyak, taci peujak jih lé. Ureuëng tuha tetap kontrol. Ya, nyang ngieng kalon tetap ureuëng tuha, nyang sak deugon bak aneuëk muda. Nyan selesai, hana jeuet keu masalah. Nyan diingat sabe kalimat nyan. Tapi meunyoe aneuëk muda ngon ureuëng tuha sudah mulai terbentur, nyan barangkapeue taprogram Teungku tetap han jalan. Alhamdulillah. Ucapan terima kasih dan apresiasi yang luar biasa kita haturkan kepada para pemuda. Istimewa kepada para ketua-ketua pemuda yang na di seputaran geutanyoe. Mudah-mudahan kalian terus diberikan kesempatan oleh Allah untuk mengkoordinir aneuk-aneuk muda berada pada jalan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, takzim, takrim mulia adun geutanyoe dari pihak kepolisian. Cut Bank geutanyoe, Teungku Aguh dari jajaran Polres Aceh Timur. Beliau nyang preh ulôn tuan bunoe. Alhamdulillah, gurée geutanyoe nyang menghubungi ulôn tuan dalam status jak Samadiyah, maka ulôn tuan neupreh bunoe neusambot oleh Cut Bank geutanyoe nyang dari kepolisian. Alhamdulillah. Banyak, sedikit banyak kita setelah diskusi atau tukar pikiran, ya. Watée takalon cara gobnyan penyampaian, keikhlasan beliau dalam mewujudkan acara nyang lagée nyoe, ikut sertanya beliau. Watée takalon Teungku, memang hana hi gobnyan sidroe polisi, hana hi Teungku. Maka jih walaupun di teungoh masyarakat banyak kalimat-kalimat, polisi kok brok-brok ureuëng. Polisi hana göt sagai Teungku, tidak semua, tidak semua. Kon lôn bela Teungku, kon. Karena pribadi lôn, lôn gohlom meuteumé Teungku, polisi yang jahat belum pernah saya temu. Pribadi ya, pribadi. Oh, meunyoe droeneuh neupeugah, cukup brok polisi memang hana pat pakai. Itu salah. Le polisi nyang göt Teungku. Lagée gobnyan göt. Kon Teungku kadang-kadang, kadang meukeue ngon nyang neupeugah göt. Meunyoe salah dak meukeue kujeuet peugah lôn. Kulôn kujeuet peugah lôn. Bék enteuk tantang enteuk bangka meukeue walaupun salah ya peue beutôi, kon nyoe ureuëng, kon. Lôn payah that Teungku, karena hinoe tapeugét droe deungon manusia, enteuk dikeue Allah pun taneuk jaweueb, nyan peureulée taseumiké. Maka lôn kalon sosok gobnyan salah sidroe dari anggota kepolisian Aceh Timur, subhanallah. Mudah-mudahan terus meutamah banyak polisi-polisi yang baik yang bisa mengharumkan kembali kecitraan atau nama kepolisian Indonesia pada umumnya, ya. Beugét Teungku. Peugah igoe meunyoe brok that polisi kon mandum sidroe dua. Bék ngon gara-gara sidroe dua, brok ban saboh institusi, itu tidak baik. Meunyoe taneuk peugah dalam satu institusi itu ada yang brok Teungku, ada barangkapeue organisasi tetap na peukacoi. Beujinoe tapeugah dalam kalangan polisi na nyang brok. Lôn tanyong bak droeneuh, lam kalangan teungku na nyang brok? Na cit. Ulama na nyang brok? Na cit. Nabi peugah. Geupeugah Nabi na cit ulama nyang brok. Maka di takheun polisi brok Teungku, peue hana nyang göt. Ka pastinya baik polisi, GAM, teungku, ulama, dari taneuk boh persentase antara keburukan dan kebaikan, pastinya lebih banyak yang baik. Mungkin jareueng tateumé lé geutanyoe kan. Tanyoe sering meurumpok nyang brok, Pak Teungku, hai kadang-kadang. Meurumpok bak jalan watée razia, nyang ubé nyang dong nyan ka mandum brok bak tanyoe. Iya kan? Pulang watée tabaca doa, hai mat doa nyang cukup tige di nyoe. Watée kada ada polisi, lôn bahaya that nyoe. Sai deuh taeu teungoh razia nyang macam takheun nyan. Polisi bui. Nyan na, lôn sering lôn deungoe. Nyan takheun polisi bui, seluruh Indonesia polisi lagée bui. Pat lakée maah. Ha, teumpat lakée nyan. Kecuali neudong keudeh di negara Indonesia, neuyue pudeb TV One saboh, neulakée maah, nyan seluruh Indonesia deungoe lakée maah, nyan baru beutôi. Mampat TV One nyan tatupat tan. Bahaya that bahasa nyan, Teungku. Sidroe nyang hana beutôi, watée tadeueb itanyoe, meusaboh ku umpung i keunong nyan. Na nyang göt, Teungku, tadong bak nyang göt mantong. Daleh pih lôn, Teungku, watée razia-razia, hana pernah masalah ngon lôn. Ikalon plat moto mantong nyan, Teungku, oh. Kadang-kadang Teungku ngon droeneuh. Keu droeneuh neupeugah lagée lôn supaya bék masalah. Ilôn mantong masalah, Teungku. Abéh Aceh, Teungku, abéh Aceh. Ikeliling moto nyan, itanda plat mantong. Oh, nyang kueh reka. Aleh memang hai jeuet teutôp, ho, mikée meunyoe keunong Teungku kurang mah aju, atau teudakwah kurang aja, hana boleh tahu. Ya, nyang han peuteh mita aju masalah. Ét kubloe minyeuk mantong yue antri kée sikhan uroe singoh, malam singoh, galon-galon PSPBU keudeh lam dakwah kuhambo kée. Ci mulai. Ya, Teungku, ilôn cukup icah keu data meunan. Maksud lôn kon keu lôn mantong, keu tanyoe mandum Teungku, supaya akur akan lahir, yaitu kebersamaan lewat persaudaraan Islam. Nyan harapan. Ya, kita doakan mudah-mudahan Cut Bang Agus, salah sidroe dari jajaran kepolisian Aceh Timur, terus diberikan kesehatan oleh Allah dan bisa menjadi contoh bagi yang lainnya berada di tengah masyarakat. Tidak mesti beliau menampakkan diri seorang anggota kepolisian. Beliau yaitu beradaptasi dengan masyarakat, ramah ureuëng jih Teungku. Aneuk-aneuk miet, watée lôn jak ngon beliau, ikheun lé aneuk miet, "Teungku, nyan." Ha. Aneuk miet pih teupeue jih. Tapi meunyoe nyang gét teutap gét, nyang brok teutap brok bak aneuk miet. Nyang meunan nyang peureulée lôn keumeung peugah. Meunan cit keu geutanyoe, hadirin yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan istimewa kepada seluruh hadirin mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia nyang ka berhadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Ummi, nyoe geutanyoe ka dalam Syakban ka lewat. Syakban ka lewat. Lewat peue, Teungku? Lewat malam sakral. Malam sakral ka lewat. Tinggal saja apa yang mesti kita persiapkan untuk menghadapi Ramadan. Maka harapan geutanyoe bersama, Ummi, ya, lewat dakwah bak malam nyoe, meunyoe hana penting that, dak jeuet bék lé neuwoe. Oh, penting, Teungku, silakan. Ya, lagian kan ada kamera nanti nyoe. Oh, istimewa pula nyoe kepada tim kameramen Mirijal atau TV Langsa yang senantiasa pat nyang lôn pidato ka na gobnyan. Aléh pané geuteumé informasi aneuk teungoh dong. Mungkin na geupasang CCTV nyoe. Aceh Timur geupung Aceh Timur. Apui kheun droe, umpung geutanyoe jameun idéh nyan, i Bagok keudéh peue nyan. Markas geutanyoe jameun nyang bintang buleuen nyang meunyoe di Bagok keudéh nyang peue ya. M3. M3 nyan kok jiôh, Teungku, wéh ho. Sang meunyoe tateupeue inan dakwah harôh tajak, Teungku. Mangkat tajak jemput lé Panglima, Panglima Aceh Timur nyan toh, nan geuh Cut Bang nyang pih Ketua DPRK Aceh Timur, ha. Jak jemput lé gobnyan keudéh u M3. M3 na Mirijal TV nyoe. Maka ikut mikir lom. Dumpat na gobnyan dan tameulakée bak Allah, beuikhlas pih gobnyan tameulakée bak Allah, yaitu dengan penyiaran kamera beliau itu bisa menambah ilmu yang kita sampaikan, beujeuet keu pelajaran bagi pendengar dan penonton setia. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ureuëng syiek bak meutuwah yang berbahagia, Syakban nyoe adalah ketentuan geutanyoe-geutanyoe nanti watée meurumpok seruan. Seruan apa, Teungku? Sering geutanyoe dengarkan kalimat yang dilantunkan, baik itu lewat pengajian di masjid ataupun sering tabaca lewat surat Al-Baqarah. Sering tadeungoe, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam." "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng-ureuëng nyang ka tapeugah droe teuh meuiman, nyang ka tayakin droe teuh meuiman. Nan mantong ilée deungoe. Karena perintah puasa keu ureuëng meuiman, kon ureuëng Islam. Kon ureuëng Islam. Atai jeuet tapeugah Islam nanti kan belum tentu dia beriman. Tapi kalau kita bilang dia orang beriman, pasti orang Islam. Nyang meunan jih konsekuensinya demikian ya. Maka seruan puasa itu kepada orang beriman. Toh ureuëng beriman. Kalau sekedar pengakuan, jeuet barangkasoe meuiman. Tapi kan nampak, buah daripada keimanan itu nampak. Buahnya daripada keimanan itulah ibadat yang kita kerjakan tanpa ada paksaan. Hana peureulée lé geupeugah, Teungku. Suara azan dikumandangkan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Terasa, Teungku. Ka geuhôi lôn lé Allah. Nampak imannya itu hidup. Udeb iman, jadi ada konektivitas dengan suara panggilan azan, dengan geutanyoe terkonek. Nyan iman berfungsi. Mandum geutanyoe mengaku ureuëng beriman, tapi kita lihat keseharian kita dalam hal ibadah. Deuh tadeungoe azan, peu kheueh tapeunteuk? Dalam kitab Jawoe geupeugah, Teungku, bék ilée dosa ureuëng nyang hana seumayang, dosa ureuëng peunteuk seumayang. Rayeuk desya 15 boh desya, Teungku, tapeunteuk. Alah siat treuk, siat treuk, meunyoe na jeuet, meunyoe sempat gadôh watée dalam hana paki seumayang. Demikian puasa, demikian zakeuet, fitrah pih lagée nyan cit. Óh lheueh nyan beurangkat u tanoh suci. Rukun-rukun Islam itu ada tidak yang geutanyoe kerjakan uroe nyoe yang memang ada kaitannya dengan iman? Berbicara tentang iman, maka dalam ketentuan nisfu Sya'ban, nyoe hanjeuet lé puasa, Umi, nyoe. Bagi ureuëng nyang hana puasa di seupeureulée atau seupeurdua Sya'ban. Awal-awal Sya'ban hana tapuasa. Ujong puasa Sya'ban bak malam nisfu. Uroe nisfu juga kita tidak berpuasa sunnah. Nyan 16 bék lé neupuasa. Hareuem puasa inan, geukheun meukruh tahrim. Hareuem puasa. Kecuali di seuperdua atau di sepertiga Syakban na tapuasa sunat. Atau di 15 Syakban na tapuasa sunat. Keuneuk puasa bak 16 Syakban, boleh. 17 Syakban, boleh. Atau jeuet tapuasa, puasa qadha, puasa nadhar. Jeuet Teungku. Nyan hana keunong, tapi meunyoe tapuasa khusus Syakban, sementara di belakang 15 hana, di seuperdua atau seupertiganya tidak ada, maka hareuem puasa sinoe. Atau tanyoe biasa tapuasa puasa Daud. Puasa siuroe, puasa siuroe buka Teungku. Atau puasa Senin Kamis yang sudah biasa kita kerjakan. Taneuk puasa, paih keunong 17 atau 16 Syakban uroe Senin. Ka biasa tapuasa Senin Kamis, itu dibolehkan. Tapi meunyoe hana biasa, hanjeuet puasa hinan ureuëng sibam tuha yang berbahagia. Itu yang pertama. Yang kedua, perlu geutanyoe garis bawahi, Teungku, perlu geutanyoe garis bawahi, malam nisfu Syakban, Teungku. Pakon hinan neupeugét keuteuntuan dalam agama adalah merupakan malam geuteurimong amal ibadah manusia. Nyoe poin-poin jih mantong, Teungku, ya. Malam geuteurimong amal ibadah manusia. Meunyoe bak uroe, uroe biasa, siuroe lhée goe geuteurimong ibadah. Beungoh, cot uroe, seupôt. Nyan uroe. Meunyoe minggu, Senin, Hamèh, lheueh seumayang asa. Meunyoe buleuen, neupeukayét bak 12 buleuen jatoh bak buleuen Syakban, malam ke-15 neupeunan deungon nisfu Syakban, malam nyan neuangkat ubena amal perbuatan manusia, neuseurahkan keudeh bak Allah, mangat tapeugah meunan, keutika ka lheueh neu-ACC lé Allah, maka neuyue tuléh bak malaikat, yaitu bak Lauhul Mahfud. Peu kheueh geuteurimong mandum, Teungku? Hana. Ada mereka-mereka yang ditolak, tidak diterima amal perbuatan mereka. Nyoe hinoe peureulée tapeubeutôi droe, Teungku meutuah. Bék enteuk watée itreun seruan, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng-ureuëng nyang ka meuiman," nyang tapeugah droe teuh meuiman, kita merasa sang-sang panggilan nyan roh geutanyoe. Padahai, Teungku meutuah, tapeurbaiki droe ilée. Nyang peurtama, kadang-kadang na roh geutanyoe, kadang. Nyang peurtama, han geutueng amal ibadah bak malam nisfu adalah ureuëng nyang mantong beurlaku syirik, terutama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng nyang peudua Tuhan, geuyakini na keukuatan laén meuleubèhi daripada keukuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Nyan beugi ureuëng nyan gohlom geutaubat, nyoe mantong watée. Maka tapeugah dalam tema nyoe, Teungku, mantong na watée. Mudah-mudahan na di kalangan geutanyoe, Teungku, mantong na nyang puja-puja iblih, mantong na nyang hôi-hôi jai langkung watée malam, mantong na nyang peucaya keupada syaitan, syirik. Meunyoe gohlom beutaubat, Teungku, menuhankan akan satu Tuhan, yaitu Allah ilahun haq, maka jangan harap amal ibadah kita diterima bak malam nisfu tersebut. Nyoe ét malam nyoe, Mi. Artinya kan nisfu Syakban ka lewat kan? Malam 15. Nyoe malam nyoe padum ka, 19, 20 ka. Nyoe berarti nyang hana geuteurimong mantong meugantung, Mi meutuah. Antara langét ngon bumoe meugantung amal geutanyoe. Sampai kapan? Sampai geutanyoe bertaubat. Meunyoe hana bertaubat, artinya ini akan terus meutheun, Teungku, antara langét ngon bumoe, amal kita nantinya akan geupulang lé Allah di yaumil qiyamah. Bak uroe kiamat, uroe akhirat. Ketika neutanyong lé Allah, "Ka pakon meunoe, na ka puasa?" "Na puasa, ya Allah." "Na seumayang?" "Na, ya Allah." Neupeuleumah, "Ipat amal kah?" Mantong na donya jameun, watée lôn tueng amal gata nyoe, yaitu pada malam nisfu, sungguh sudah tertolak. Tetapi kalian tidak ada jalan untuk bertaubat kepadaku, maka amal kalian pun tidak diterima. Ipat cok. Geupeugah lé Allah, "Hai malaikat, cok siat amal jih ka sumpom bak muka, han geutueng." Maka neudeungoe beugét, Mi meutuah. Kadang-kadang roh geutanyoe dalam salah satu yang tidak diterima amal di malam nisfu. Segeralah geutanyoe melakukan taubat dengan sebenar-benar taubat, agar amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, yang pertama dosa syirik. Yang kedua, durhaka kepada kedua orang tua. Brat Teungku. Dosa durhaka brat that-that karena neupeukait yaitu dengan hadis Nabi, peukheun ridha Rabbi wa ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Ridha Allah sangat tergantung kepada ridhanya dua orang tua. Demikian murkanya Allah juga tergantung murka dua orang tua. Meunyoe ureuëng syiek ka beungéh, Allah murka deungoe. Tanyoe mandum na mak na ayah, adék-adék lôn. Bék sampai Teungku meutuah yang berbahagia, malam nisfu kita masih amal kita tergantung karena status kita durhaka dengan orang tua. Nyan beutaingat. Pulo uroe nyoe Teungku meutuah ka serba HP kan? Nyoe ukeue uroe mak meugang, bék sampai durhaka. Nyang na-na lam rantô, teuingat bacut keu ureuëng syiek. Tanyoe nyang agam-agam, nyang leubeh aula tanyoe nyang agam. Ka bak ukalon lé lôn Teungku ngon jameun teknologi nyang cukup canggih nyoe kan. Le ureuëng agam Teungku ka mulai deungoe haba peurumoh. Iya keu peurumoh. Keu ma droe hana pike lé, iya that keu peurumoh. Adak meulagak that inong pih jeuet cit. Inong pih lagée tangen Belanda. Kôb le ureuëng agam ka mumang nyan. Nyoe karab mak meugang kan, neutelepon, meunyoe jeuet neuwoe, neuwoe. Cit wajéb neuwoe, ureuëng syiek meunyoe ka aneuëk Teungku, ya Allah Tuhan. Lôn peulajari Teungku bak ureuëng syiek droe. Bak ureuëng syiek droe. Lôn peulajari, sidroe kakak lôn hana trok neuwoe uroe mak meugang Teungku, ummi lôn Allahummaghfir laha keu droeneuh, teungoh neutagun eungkot sie Teungku, iteubiet mata gobnyan. Lôn tanyong lé lôn, "Keu jeuet neuklik mi, dumpeue ka na. Walau abi hana lé ka geuwoe bak Allah, nyang droeneuh ka hana, nyang hana kira, ka hana jak tiek droeneuh, dumpeue na, peue nyang hawa droeneuh tabloe." Kakak ka hana iwoe lom, nyan teuk ureuëng syiek. Kamoe lapan bersaudara semua Teungku. Lapan kamoe. Lôn aneuëk keuenam neubi lé Allah. Na kakak lôn na padum droe, na adék padum droe. Tapi sidroe mantong hana iwoe lom mantong bak lakoe idéh uroe mak meugang. Hai gob ka na lakoe sit Teungku. Tapi meunyoe hana deuh bak mata sang-sang kot sie nyan hana meuyuem geupajoh, ya Allah. Nyoe peulajaran adoe lôn meutuah. Tanyoe nyang na mak mantong, jangan kecewakan mereka. Jangan kita biarkan air mata mereka keluar bak uroe göt, buleuen göt. Bak uroe mak meugang geuduek mak tanyoe hinan, aneuëk na lam rantô tapi hana jiteupeue telepon. Inikah bakti seorang anak? Bék lé Teungku. Tanyoe nyang na lam rantô, oh ha, si tawoe neutelepon sigoe. Nyoe karab rata dakwah menyambut Ramadan nyoe wajéb lôn sampaikan Teungku. Wajéb. Karena untuk sedikit tergugah hati kalian, bagaimana hati orang tua ketika kalian para anak tidak ada di hadapan mereka. Nyang kot sie Teungku bék sie leumo beuh, sie rusa, sie unta jeuet neubloe, han meurasa bak mata nyan. Tapi andai kata anak-anak beliau itu semuanya kumpul, bék neubloe eungkot sie Teungku, eungkot masen neutot sang-sang lagée geupajoh sie unta nyang keumeunan ureuëng syiek. Maka jih taingat tanyoe mandum, "Oh, lôn hanjeuet lôn woe Teungku, karena lôn keureuja bak gob di Malaysia umpamanya kan." Telepon. Pulo uroe nyoe na VC keunoe nyoe, video call. Ya, bahasa Ceurapée nyan. Video call. Geu wajah tanyoe, mak, peue na hawa neuh. Nyang bék dot-dot. Bék teutelepon 2000 na péng bak jaroe aneuëk ureuëng syiek ka lagée pembantu. Nyoe ka toe ngon kiamat. Yaitu budak yang melahirkan tuannya. Nyan hadis Nabi Teungku. Maknanya peue? Na aneuëk nyang ijeuet atô ureuëng syiek, na aneuëk nyang ka meurayeuk su ngon mak. Gara-gara jih ka lewat P3K baroesa, kureueng aja. Barô P3K, gohlom P3 peuet. Mampu P terakhir, PKI. Hai keuma teutap jijeuet kheun barang kapeue Teungku barô leubeh péng BO. Durhaka. Nyan status durhaka mengundang murka Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ingat. Neutelepon, neutanyong beugöt, kan, pulang tanyong ureuëng syiek ka agak-agak jih bacut pendengaran. Ya, namanya orang sudah tua, kan, barangkasoe. Bék dot-dot. Kadang geupeugah, tapeugah tanyoe sitrop cak patong. Geupeugah gobnyan memang meunyoe patong ka trép ka seutrok ka idong keudroe. Tapeugah sitrop, sitrok bak punyueng gobnyan. Ureuëng ka tuha bék tadot-dot nyoe. Peue nyang hawa, peue na hawa mak? Hana ya hawa that berkumpul ngon awak droe keuh, nyan tatheun biôk bék taklik keu gobnyan. Pantang taklik ureuëng syiek weueh laju nyan. Neujaga nyan, ikatan antara anak dengan orang tua, asalkan neutinggikan suara, ureuëng syiek han that geurayeuk lé su Teungku. Ka tameurayeuk su, ureuëng syiek ka geupeubeuet, nyan hinan tingkat durhaka nyang paleng rayeuk Teungku. Bèk tapike hebat that. Barô ék tingkat nyan tamat péng tanyoe, ureueng syiek ka jeuet keu pembantu, tiak deuet-deuet ma teuh. Nyan jalur syurga tok bak ureueng syiek. Meunyoe hana lé ureueng syiek, nyan barô tatupat Teungku. Ya Allah, hana lé jalur syurga lôn, ya Allah. Hana teupat lé. Mantong na, sayangi dan kasihi mereka. Apa yang mereka inginkan, kasih. Oh, lam rantô geuh haba bunoe. Jeuet tawoe, tawoe. Tatelpon adék, abang mandum, bang. Kumpol mandum, tapeuseunang mak siuroe. Tabloe kupi, tagun ramé-ramé, taduek ramé-ramé, tapajoh, takhém-khém. Bahagiakan mereka. Kebahagiaan orang tua itulah membuka jalan kebahagiaan dan keselamatan udép aneuk di ateueh rhueng donya sampoe nanggroe akhirat. Itu jaminan agama. Ureueng syiek neujaga beugöt. Nyoe uroe nyoe mi meutuah. Peulom tanyoe keu aneuk kan? HP. Na ureueng geutanyoe balum meunoe Teungku, jeuet tajok HP keu aneuk. Hai, seubeuna jih memang ka permainan nyan uroe nyoe Teungku. Meunyoe neuneuk tanyong nyan. Tapi bèk neupeusama lagèe masa udép tanyoe thôn Soekarno jameun. Tanyoe takheun bak aneuk, awak kah kok mangat udép keu uroe nyoe? Lagèe nyan lahé keuh langsong na HP, na ka eu awak lôn jameun. Nyan hanjeuet nyoe. Kiban tajak puwoe bak masa tanyoe awak nyan, awak nyan hana ituri masa tanyoe. Bèk ilèe taneuk peugah masa Soekarno, masa Soeharto kan. Masa konflik baroesa hana iteumé rasa awak nyan, hana iteumé. Leumboi padum na iék ateueh kok geutanyoe, hana itayue jih. Man sigoe-goe meunyoe roh tapeugah bak awak nyan kan, bingong. Na prang jameun di Aceh? Na. Man sigoe-goe tapeugah nyan, mangat that udép awak kah lahé nyan nanggroe ka aman. Gèt kamoe jameun nyan lheueh seumayang Isya han teubiet, han jeuet teubiet lé. Pakon? Idôm deuh, idôm itimbak. Nyan jameun. Sigoe-goe cit tanyong bak aneuk, teuh-teuh hana buet kan? Teuh-teuh hana buet cit peugah bak aneuk. Jameun Aceh nyoe kok gawat nyan. Kok gawat. Peue teuma gawat, mak? Abu keuh jameun, meunyoe ka geuwoe han geujeuet jak, meunyoe ka geujak han geujeuet woe. Man pakon? Na teuntra jameun di Aceh. Geupeunan deungon Aceh Merdeka. Jadi sigoe-goe cit tanyong bak aneuk, nyoe gèt lôn peugah pakon? Nanti tanyong lé aneuk. Aceh merdeka, mak, oh. Ma Indonesia? Indonesia merdeka cit. Geutanyoe pih peureulèe merdeka, maka jih beungèh teuntra Indonesia meurumpok ngon teuntra geutanyoe. Nyan itumimbak, imuprang, puam, gurutuam, gurutum, nyang itumé ikoh takue lam iplah, pru, pru. Neuci peugah teuh, itanyong lé aneuk tanyoe, "Filem peue, mak, nyan?" "Peue filem nèk keu kah?" Di Aceh kejadian. Nyan jameun. Inti jih, berikan pemahaman kepada mereka. Tapi untuk kita paksakan mereka harus hidup lagèe udép geutanyoe, itu tidak mungkin. Uroe nyoe masa HP kan? Jeuet bloe HP, bloe ju. Neubloe HP, tapi kontrol, jangan sampai hilang. Bèk gadôh kontrol. Watèe mat HP uroe nyoe boleh diperhatikan ya. Teungoh mugreb aneuk watèe mat HP, na ureueng syiek iteupeue tham. Ikheun bak aneuk, "Neuk, azan, piôh." Nyoe bahaya that mi, bahaya that. Cepat atau lambat, kita sengaja merusak cara berpikirnya anak lewat HP. Tapi kalau dikontrol, tidak masalah. Kubah lé, kubah lé mandum, kubah lé mandum. Cok Quran, duek. Meunyoe membantah, meunyoe bantah hana kubi lé. Ha. Bubit-bit teungku. Sita. Mama, memang ka terikat that awak nyoe teungku. Ka candu that. Mama, neubi HP siat. Beuet ilèe, untuk kubi. Lheueh beuet jok, ka saboh ikatan. Pajoh bu ilèe, lheueh pajoh bu kubi. Jak beuet ilèe, woe beuet kubi. Jak sikula ilèe, woe sikula kubi. Nyan neujaga teungku meutuah. Watèe siat-siat mantong. Kita berikan kesenangan dia, tapi bukan berarti kita lepas kontrol. Nyoe hati-hati that ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Kalau tidak, maka penyesalan pertama itulah geutanyoe selaku ureueng syiek. Seolah-olah kita memberikan peluang bagi mereka agar kehidupan mereka di awal sudah kita rusak sendiri oleh orang tua. HP jeuet teungku. Jok ju ilèe. Bawa mereka kepada ranah agama. Konten-konten yang mereka nonton itu, usahakan konten-konten Islam. Tentang sejarah-sejarah Islam. Jok. Supaya anak terarah kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang utama. Meunyoe kon deungon model meunan teungku meutuah, meunyoe kon deungon model meunan, maka tunggu kehancuran. Gob jauh-jauh hari ka dirancang teungku. Aceh termasuk. Bèk neuanggap sepele. Uroe nyoe neukalon pakiban ka kondisi agama, baik itu di Indonesia, ya, di Asia Tenggara, karena pengaruh Islam kan Indonesia. Kenapa mesti disebut Indonesia? Karena dalam Indonesia terdapat satu provinsi yang memiliki akar peradaban Islam terbesar di Asia Tenggara, itulah Aceh, nanggroe mulia di ateueh rhueng donya. Maka watée neukalon uroe nyoe, agama seolah-olah seumulai ka mulai reulée bacut-bacut, Teungku, kan? Ka mulai reulée bacut-bacut, ka mulai peue, pudar, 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 pudar neukalon. Óh lheueh nyan maksiet bertaburan, ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia, percayalah, awal kebangkitan Islam enteuk itu berasal dari Aceh. Nyan neutuléh tameulindong bak Allah Subhanahu wa Taala. Bangkit lom Islam nyoe, Teungku. Asia Tenggara tidak membawa nama Indonesia. Neutuléh. Insya Allah. Membawa nama gemilang Aceh sebagai Serambi Mekah akan bangkit kembali, Teungku. Ukeue nyoe, ukeue nyoe. Man baroesa ka na neukalon kesepakatan Bapak Prabowo dengan Donald Trump untuk menjamin keamanan Israel. Ini salah langkah, Teungku. Menurut pandangan kita, ya, mudah-mudahan pun anggapan kita ini salah, bahwa Prabowo itu adalah seorang militer, Teungku. Ya, jenderal. Dia mungkin strategi-strategi yang pernah beliau alami itu sudah mungkin di luar apa beliau, kan. Mudah-mudahan tidak seperti apa yang kita bayangkan. Itu harapan. Beliau sempat memberikan statement atau pernyataan publik bahwa beliau memberikan keamanan bagi negara Israel untuk mewujudkan perdamaian geutanyoe. Artinya, meunyoe nyoe pernyataan seorang jenderal secara tidak langsung, Teungku, kita khawatir. Lôn yakin, Teungku, ini dapat melemahkan institusi TNI dan Polri, seolah-olah mereka lemah. Ini menurut keyakinan lôn, Teungku. Karena kenapa? Saya perlu memberikan sedikit masukan kepada Bapak Presiden, ya, kepada Bapak Prabowo, bacut lôn bi masukan. Bapak tidak usah khawatir. Bapak kan pernah menyampaikan bahwa andai kata Indonesia diserang, tidak ada yang membantu kita. Itu statement Bapak Presiden Prabowo. Itu masih ada cuplikan pernyataan beliau di media sosial, kan. Saya ingin menjawab pernyataan tersebut. Wahai Bapak Presiden yang terhormat, Bapak jangan pernah melupakan sejarah di tahun 1948, di mana Presiden Soekarno baru menjabat sebagai presiden seumur hidup 3 tahun, kembali Pulau Jawa diserang agresi kedua Belanda di tahun 1948. Coba Bapak ulang sejarah. Ketika pejuang-pejuang di Pulau Jawa semuanya ditumbangkan oleh agresi kedua Belanda, Pak, siapa yang membantu Indonesia? Pasukan Mujahidin Islam Aceh yang sudi membantu kembali untuk menyerang, memukul mundur pasukan Belanda di tahun 1948. Maka Bapak jangan khawatir dan jangan membuat satu kebijakan hubungan dengan Yahudi alaihi laknah. Yakinlah, yakinlah, kalau berani Israel macam-macam dengan Indonesia, kali nyoe Teungku neucamkan kalimat nyoe, pasti Aceh akan bangkit, pasti. Karena di Aceh Teungku, tentara-tentara nyan, TNI itu paling banyak dari putra Aceh ureueng nyoe. Percaya atau tidak terserah. Maka Islam ini akan bangkit. Kita tidak berbicara masalah antara GAM dan TNI Teungku ya. Bahkan nyoe hana berbicara tentang keunan. Tapi kita berbicara untuk menyelamatkan agama ke depan. TNI Polri singoh Teungku, gabungannya dengan tentara Aceh. Apakah tentara Aceh itu di bawah GAM, Aceh Merdeka, terserah. Tapi intinya Aceh ini akan bangkit Teungku. Karena Yahudi singoh ipike Teungku, ineuk tamong, ineuk kuasai Indonesia. Karena biaya perdamaian nyan bèk salah lôn Teungku beuh. Biaya perdamaian yang harus dibayar oleh Indonesia kepada Amerika itu sekurang-kurangnya 17 triliun. 17 triliun atau 17 miliar kalau saya tidak salah. Nyan payah bayeue uang perdamaian. Berbicara perdamaian, emang apa kontribusi Israel terhadap Indonesia? Nyoe nyang terlibat geutanyoe Aceh. Itamong gob singoh ilho-lho Aceh Teungku meutuah ayah yang berbahagia. Mereka ingin memegang kekuasaan. Emang mereka siapa? Nyoe keuh ulôn instruksikan kepada pejuang-pejuang Aceh, jangan mundur selangkah pun untuk kalah atau takut kepada Yahudi alaihi laknah. Hana peureulèe Teungku. Gabungkan kekuatan tentara mujahidin Islam. Maka nyoe ka trôh masa Teungku ayah yang berbahagia. Ya, mudah-mudahan kita harapkan nanti ada jalan keluar lewat pernyataan Bapak Presiden. Hana peureulèe teumakot. Tidak usah takut, Pak. Di Aceh, perjuangan belum selesai. Banyak orang yang masih ingin memegang senjata untuk berperang. Mudah-mudahan nanti yang kita hadapi adalah kafir Teungku. Ya, kafir harbi yang wajib prang Teungku, taprang. Meunyoe jak kuasai tanoh Aceh. Karena sifat Donald Trump nyan, Nyoe lôn jelaskan saboh-saboh, ilôn teunang mantong. Nyang masalah puasa tapeugah ndeuh, biji bèk gabu. Nyang nyoe payah tapeugah, tem tu jih beuneuteupeu lah bèk. Walaupun inoe tinggai, kau hana teupeue, hana teupeue tiga. Nyang ya tu watèe teungoh tameubloe-meubloe teungku kan, tapike tanyoe ranting kayèe bak punggong, padahai ujong beudé. Padahai ka Israel mandum hana teupeue, hana teupeue kan nyoe keuchik nyoe, hana peugah sapeue, keuchik meuteupeue droe geutan. Maka jih bak dakwah sering kupeugah ada masalah meunoe, untuk kalian buat persiapan. Persiapan teungku. Nyoe akan geutanyoe hadapi kalau kata mereka, elit-elit global itu kan, kata mereka ini ada ancaman perang dunia ketiga. Enteuk sampai Yaman, Suriah itu teungku bentrok dengan Arab Saudi, enteuk neukalon. Makanya nyoe geupinah-pinah sigoe-goe sapo lé Allah. Nyoe keunoe lé sigoe, nyoe keudeh lé sigoe. Banjir baroesa ka lheueh di Aceh teungku kan. Mandum tateupeue tanyoe di Arab, su'umnya itu sampai radius 60 derajat, 80 derajat nyoe iteumé tutong teungku. Su'um that. Enteuk geupinah lé Allah. Geucok ujeuen hinoe, banjir hinoe geupinah u Arab. U Arab ini banjir seputaran Arab, apa kan, Jazirah Arab itu akan mengalami banjir teungku sampai itimoh naleueng-naleueng ka ijo ideh, hinoe bak geutanyoe maté naleueng. Ya, meunan jih. Nyang keuji droeneuh watèe neukheun Serambi Mekah, seunang that teungku, agak kiban Serambi meunan Mekah, kiban Mekah ngon meunan Serambi. Berarti awai meudeh, nyoe ka meunoe, meubalek tiga-tiga teupeu. Ukeue, awai, ideh su'um, hinoe banjir. Enteuk banjir geupinah keudeh, su'um geupinah keunoe. Maka ukeue, su'um. Man nyang penting bèk apa-apa teungku. Nyoe ka ujeuen, ka ujeuen. Ma ureueng geutanyoe ladôm watèe ujeuen pih pèp-pèp. Asai ka itôh ujeuen, ram ka itreun, ka imeusu bak seng, geukheun ju lé ureueng inong, "Kalom, kalom." Nyoe na lom, hana peue lé pih nyoe. Biasa mantong. Enteuk teuh geubi su'um, nyan pih salah. Su'um that. Enteuk meunyoe geubi su'um lé Allah, kadang-kadang enteuk lam Ramadan beureutoh su'um teungku kan, ada diajarkan oleh Rasulullah kan. Watèe na ureueng kheun, "Su'um that," neutamah kalimat nyan biu, neutamah. "Su'um that, ya Allah, kamoe meulindong dari tutong apui nuraka bak droeneuh." Nyang meunan geuajarkan lé Nabi. Watèe geutanyoe meurasakan su'um, "Su'um that uroe nyoe, ya Allah, kamoe meulindong bak droeneuh dari tutong apui nuraka." Hikmahnya, hikmahnya, andai kata geutanyoe na meutuléh nan bak pintoe nuraka teungku. Maék na, enteuk neudeungoe ureueng inong na bab droe geuh nyang meutuléh keudroe nan bak pintoe nuraka. Enteuk lôn peugah. Andai kata na meutuléh nan tanyoe bak pintoe nuraka. Keutika geutanyoe taucapkan kalimat, "Tutong that uroe nyoe kamoe meulindong bak droe, ya Allah, dari tutong apui nuraka." Allah segera perintahkan malaikat Malik Zabaniyah, "Malaikat!" Memang lagèe nyan jih teungku, meuhan teungginggi awak deungoe dakwah. Tasitreun siat lam nuraka, takalon siat, yaitu na nan kak nyan bak nuraka deh. Geupeugah lé malaikat, "Oh, na ya Allah, 15 boh ka nan gaya inan, sampôh." "Meumpakon ya Allah?" "Eh, pat jih meulindong bak lôn dari tutong apui nuraka." Eh, pat teungoh jiucapkan, maka sampôh. Nyan ban geupeugah lé Nabi teungku. Maka teuka su'um teungku bèk rata gampông nyang umumkan. Su'um that. Ai gok su'um sit. Peue ban tapeugah su'um gadoh. Oleh nyan, kedua diajarkan oleh alim ulama, watèe tarasakan su'um, lheueh taucapkan kalimat nyan, "Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad," ya Allah. Nyang ngon beureukat seulaweuet meuri ju, sejuk bacut geukureueng, nyang bèk pèp-pèp. Nyang meunan ureueng syik nyang berbahagia. Nyoe terus-terus akan kita hadapi teungku. Ha? Gejolak terus akan kita hadapi. Kenapa? Karena mereka sangat berambisi. Neukalon kenapa harga emas hari ini kok melambung? Pakon tinggi that ka ayum meuh? Ini adalah permainan elit global. Percayalah kalian, wahai hadirin yang berbahagia. Ditanyoe ladôm terkecoh. Tabloe ju, tabloe ju, ék lom, ék lom, tabloe ju, teungoh na laba, gom tabloe, bang miteun, lih, ék. Maka man teungku kiban cara meunyoe neusaba ilèe. Meunyoe neuneuk peubloe jeuet tapi bèk habéh. Nyoe meunyoe neudeungoe usulan ya, saran daripada lôn, neubloe jeuet. Bèk le, meunyoe neupeubloe, bèk le cit, bèk neupeubloe habéh. Karena kemungkinan besar, nyoe iék treun, iék treun hinoe ateueh nyoe teungku, paleng teuga itheun 'et uroe raya. 'Et uroe raya. Insya Allah, lheueh uroe raya ka mulai treun, reng, reng, reng. Nyoe permainan gob teungku. Lôn khawatir, kenapa mesti saya angkat tema yang berkaitan dengan Donald Trump, dengan Amerika? Ada apa, Teungku? Uroe nyoe permainan awaknyan, Teungku. Diancam negara-negara Islam yang ada, yaitu hasil bumi. Contohnya gas. ya, tambang emas. Itu diburu, Teungku. Bisa-bisa kemungkinan besar untuk diklaim Indonesia adalah bagian daripada negara awaknyan. Toh contoh Venezuela barosa, Teungku, sampai presiden-presiden berani ditangkap oleh Donald Trump. Kenapa? Karena diancam. Targetnya adalah kasus politik. Di Venezuela itu ada, apa kan, cadangan minyeuk, Teungku, luar biasa. Diingat kuasa mandum atra gob. Uroe nyoe dolar hancur-hancuran. Maka Donald Trump mandum negara-negara Islam nyoe, Teungku, akan dikuasai oleh mereka. Iya, Bapak Prabowo, nyang keujeuet lheueh teubiet bahasa, kalau tiba-tiba kita diserang, tidak ada yang mau membantu kita. Ya, ini kita bantah karena kita Aceh siap, Teungku meutuah. Ya, leubeh-leubeh untuk kedaulatan Aceh. Meunyoe Indonesia si hana treb lé, Teungku. Enteuk banjir raya idéh di Pulau Jawa nyan, lam laju Pulau Jawa nyan, hana deuh lé. Maka watée jilôh di Asia Tenggara, ibangkit nama Aceh sebagai Serambi Mekah. Inilah nanggroe yang berdaulat, berdirinya hukum Allah Subhanahu wa Taala. Enteuk neukaji, Teungku, dari hadis Nabi itu, di fase yang kelima. Fase yang keulimong singoh idong lom kedaulatan Islam. Makanya di mana dakwah saya berani menyampaikan, intinya Aceh tetap merdeka, tetap Aceh merdeka, Teungku. Lôn yakin 100.000%. Itanyong gob, peue Teungku hana payah tamuprang, hana payah lé, Teungku. Hana payah lé, nyang keuneuk tamuprang pih hana jeulaih baroesa. Prang pura-pura maté biet-biet, peue ikei. Nyoe hana payah muprang-muprang lé, taseurah mandum bak Allah, tapeugét hubungan secara kekeluargaan, semua kita bersaudara, mantong yaitu dua kalimah syahadah. Ada saudara kita dari TNI, ada dari Polri umpamanya, dia masih mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," itu saudara kita. Jek bèk lé terbentur, karena bukan dengan kebenturan terbenturnya antara kita dapat Aceh merdeka. Kon, kon, kalau ku pelajari sang kon meunan dengan jalur istimewa, jalur yang paling lagak tu. Ya, maka lôn peugah bak droeneuh ureueng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia, enteuk pemimpin ukeue nyan akan tatato lom, Teungku, taseutét lom. Bak droeneuh inoe na, yaitu potensi seorang pemimpin yang mantap. Ka sering neudeungoe lôn peugah-peugah nyan. Tapi nyoe sigoe teuk peugah bak droeneuh, lôn teuh ku sanjong-sanjong bapak parlaki nyan, beudemi Allah kupeugah bak droeneuh, gohlom pernah meurumpok 'oh detik nyoe meusaboh, meusiminét, meusidetik. Gohlom pernah meurumpok bertatap muka dengan beliau. Lôn hana hubungan politik, hana kepentingan pribadi dengan beliau. Nauzubillah. Tapi watée lôn kalon sosok beliau, Teungku, kalian mau percaya atau tidak itu terserah. Kalau masih di 2029 Aceh mantong status ngon Indonesia, kemungkinan besar Bapak Parlaki nyan, Teungku, gubernur Aceh. Watée lôn peugah meunan kan, na ureueng geukheun meunoe, "Man Teungku, meunyoe Bapak Parlaki geuduek keu gubernur, Mualem pat tapeuduek?" Jadi meunoe cerita. Mualem, Teungku, droeneuh hana tu'oh cara teumiké. Mualem neujak peuduek keu gubernur, salah. Salah, Teungku. Pane Mualem gubernur droeneuh ka pah-pah droeneuh. Maka meunyoe lôn peugah meunurot nyoe, nyoe analisa politik nyoe deungoe peugah bacut. Nyoe ai droen ka hana gét tu'oh politik. Mai droen, Teungku, saban tem di hana leubeh lôn bacut, na kureueng droen bacut na kan. Ukalon ilôn Bapak Parlaki nyan 2029 tu gubernur Aceh. Ya, na kan? Ma Mualem, Teungku, Mualem ti hana cocok keu gubernur, Teungku, hana cocok. Nyang pat na rekaman tu nyang hana cocok, ndak meureumpok lé kan? Hana cocok, mesti hana cocok. 18 goe kuulang-ulang, gubernur Aceh hana cocok Mualem. Ma Mualem pat tapeuduek keu presiden Aceh. Nyan baru cocok. Dek noe ka kebijakan geupeugah, Teungku, mantong hana gét Mualem, nyang kan ceurapée nyang peugah hana gét, Teungku. Nyan ingat bahasa nyan, Mualem tapeuduek keu presiden, pemimpin tertinggi enteuk. Karena memang Indonesia hana lé, Indonesia nyang ka lham tu, ka hana lé tu. Watée ilôn bak Asia Tenggara tu, Aceh, Aceh, siapa pemimpin? Mualem, gubernurnya siapa? Ya, bukan kupu gubernur lom, Teungku, kan jeuet keu menteri ju nyang. Soe nan Parlaki nyan. Nyoe peureulée, Teungku, tapeugét persiapan ukeue. Jadi nyang lôn keuneuk peugah, bék sampai dengan gara-gara ubeut kita bentrok sesama sendiri. Neu lôn peugah nyoe gambaran ya, beuh, kon luak bela blah deh, Teungku, hana syarama pike blah deh. Nang kupeugah bak droeneuh, ka? Rot pihak Indonesia, TNI, Polri dong blah noe, Teungku, ya ka? Watée neuk muprang ngon geutanyoe GAM nyoe kan, awaknyan, "Allahu Akbar!" Nyoe di pihak blah noe. Itanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Putra tapeugah keureuja. Blah noe asyhadu an la, blah deh Allahu Akbar. Tuhan, Tuhan nyang saboh. Pasukan ka tamuprang leubeh keudroe teuh. Kon yo, Teungku. Tapi bukan jalur peperangan untuk penyelesaian masalah Aceh. Nyan negeri. Kon. Kalau kusimak-simak kon mandum, Teungku. Uroe nyoe taneuk muprang, payah tapeugah nyoe bacut, payah tapeugah bacut. Taneuk muprang ngon teuntara Indonesia. Teuntara Indonesia putra Aceh na padum reutôh droe, nan droe, nan tusoe lah. Ilôn watèe kukali-kali kan, nyoe cang tapoh bansa droe teumandum sang nyoe. Di kepolisian, pok jai ureueng Aceh. Teuntara. Enteuk watèe jiadu Teungku, nyang Aceh-Aceh tugas keu Aceh bai peugah. Ka tapoh bansa droe teulom, mabut tapubuet nyan. Ka jeuet nyoe, ka jeuet nyoe, bèk lé prang. Daleh pih ka lheueh geuwasiet lé Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, ék lôn tanggong jaweueb donya akhirat. Lôn kon bansa yo Teungku, watèe kupeugah meunoe, ban bagi keuron, geusun that, kon geusun ke. Watèe ka itamong i kaphé nyan teuk neujak bak lôn neujok aka, kuteuk jeuet muprang Tuhan. Ngon kaphé, ngon kaphé. Beujeulaih. Nyoe sabe bansa teuntang meujroh-jroh Teungku, karena teuntara-teuntara nyoe pih singoh meunyoe ka maséh Aceh, tetap awaknyan menjadi pasukan tentara di Aceh. Percayalah nyang lôn peugah Teungku. Mandum boh ureueng Jawa, boh ureueng Batak atau nama Islam singoh Teungku, tetap bekerja di Aceh. Nyang teuntara tetap teuntara, nyang polisi tetap polisi, bèk lé tampake sabe bansa teuh. Bulom nyoe itamong Rajab phon Teungku ka jeuet gencatan senjata. Itu dalam Islam. Nyan buleuen-buleuen hareuem, nyan hareuem muprang Teungku, hareuem ro darah. Maka baroesa lôn sempat kecewa cit ketika kejadian saudara kita yang meme bendera nyan Teungku sempat ro darah. Itu kecewa Teungku. Kecewa terhadap MoU sebenarnya kan. Jadi MoU itu ada kok bisa tidak ada. Buka, bèk panyang that keunan. Kembali lom haba geutanyoe. Ureueng syik bang tuha yang berbahagia, atra nyoe mandum adalah ada pusat koordinir nyang peureulèe keuneuk peugah dari geutanyoe ureueng syik supaya tidak lagi, yaitu mengundang akan bala-bala berikutnya. Ka sép bala baroesa geubri lé Allah, ie nyan ka sép, ka sép untuk Aceh. Ka lheueh tsunami baroesa, nyoe pat ie banjir lom, peue lam teuneuk preh gempa sigoe teuk. Naudzubillah ya Allah, bèk lé keu kamoe Aceh ya Allah. Mangkeusoe cit, terserah bak droen ya Allah, tapi keu kamoe Aceh bèk. Makanya kita kuyo kudeungoe teungku kalon asoe seumeujid uroe nyoe, ureueng nyang tulak bala teungku lhèe krè. Allahummadfa' 'annal bala. Geuklik mu, bala wal ghala. Ya Allah, lhèe droe. Teungoh mugreb nyan puplueng-puplueng surée keumong nyang nam lapan blaih droe. Keu tapi keunan ku teungku. Nyan aneuk droe nyang inong-inong neupeugah, "Hai adoe meutuwah, bajèe bèk kapusok u dalam, bèk." Ka model uroe nyoe, sôk bajèe u dalam. Lagèe geulanteue ka peugah droe keuh. Bai peugah nyoe, man teungku nyoe hana tapeugah droe lagèe nyan teungku meuh ka meuhai, hana urusan. Hai, neudeungoe beugöt empat na kamera nyoe. Nyoe masalah meukawen ukeue, ka jeuet tacok jalur laén, jalur peue teungku, jalur mutang, jeuet. Hai. Neusimak keulayi teungku ilèe, neusimak keulayi ilèe kalimat akad nikah. Ijab kabul. Bagaimana diijab, demikian dikabul. Nyang dideungoe. Ulôn peunikah dengan jeulamé tunai, ujong tunai kan? Geuteurimong meunan cit, ulôn teurimong dengan jeulamé tunai. Ya, kiban geuijab meunan geukabul. Watèe geuijab tunai, geukabul pun tunai. Tinggai tagantoe tunai nyan ngon utang. Selesai masalah. Ya kan? Nyang jeuet keu masalah beutôi. Daleh pih jeuet bak agama. Ulôn peunikah aneuk ulôn tuan, yaitu keu gata deungon jeulamé jih, 100 mayam mutang. Meunyoe na ipeuduek mic, meunyoe na ipeuduek mic, nyang mutang nyan, ih, lucu tu. Lôn peunikah aneuk ulôn tuan keu gata, hai Teungku Linto, deungon jeulamé jih 100 mayam tunai. Hai teupeu lé gob. Mutang, hai teupeu. Tunai, hai teupeu. Itée niko, nyan peue bayeue kontan, peue mutang, hana urusan kah im. Tapi lé mutang bayeue lah. Nyoe nyang hék tu ureueng mutang jeumot, bayeue hana ureueng, nyan nyang yo tu. Mau keu kiban teungku? Adék-adék lôn nyang mulia, ukeue nyoe mungken tanyoe tameunikah kon lé ngon méuh. Ngon peue cit teungku? Ngon pirak. Mak ék nyoe neuseubut dalam hadis dinar wa dirham, artinya punya keterkaitan. Uroe nyoe walaupun dirham teungku perak, nyan teuh neupeugah, hana yum, jinoe dunia teungoh memburu pirak. Nyan pirak-pirak nyang na bak geutanyoe mi, ya, incin-incin pirak nyan neukubah. Singoh iék yum lam tiba-tiba pirak meulambung tinggi harga. Oh, han lôn patéh, méuh nyoe iék jameun 2017 ka lôn sampaikan lam pidato. Nanti kalian cross check lôn hana peureulée kuat peugah nyoe jih. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, meunyoe neuneuk kubah péng bék bak bank. Neukalon na pidato lôn 2017 teungku, watée lôn pidato di Matang kalau saya tidak salah ya. Lôn peugah, hana peue neukubah péng bak bank. Péng nyoe singoh teungku meutuwah, jeuet keu mainan aneuk miet nyang peugah soe Nabi. Jeuet keu mainan aneuk miet bak binéh jalan, maka jih jinoe ipeugét péng mainan. Pat icok contoh bak hadis Nabi, ujong jih péng keureutah nyan jeuet keu mainan. Transaksi itu sistemnya Ngon meuh. Nabi peugah, maka meunyoe peureulée sukses untuk ke depan, menabunglah kalian dengan emas. Neupeugah lé Nabi, maka jeuet Teungku beralih kepada emas. Tapi nyoe jalur pernikahan itu ada kewenangan dan kebijakan oleh pemerintah kita. Ya, kita harapkan lagée di Aceh Barat. Kon lé ketentuan dengan berapa mayam. Cuma ditentukan berapa gram. Nyan kana perubahan. Kalau saya tidak salah di daerah Aceh Barat nyan Teungku, nyan kana. Tinggal saja di daerah geutanyoe. Enteuk na ketentuan, peu kheueh padum gram, ka jeuet Teungku, yang penting sah bak agama. Hana peureulée that talét Teungku, lôn beudub nan mayam, kon ka paih that pih talét keu tameukawen, teungoh kon galong teuntée paih. Kadang inong saboh macam, lakoe saboh macam. Padum mayam? 20, agét taseudeukah ék kasé jih Teungku nyan. Keupeue nyan? Dan droeneuh adik-adik lôn sigoe teuk harapan, bék neupeusok bajée u dalam, bék. Nampakkanlah kalau ini negeri syariat Islam. Sayang tanyoe bék ulok-ulok ngon ulama. Ulama neu Teungku gurée-gurée geutanyoe kiban ka seumeubeuet Teungku. Geuboh mugreb, geuboh keuluwarga Teungku. Na gurée geutanyoe geujak seumeubeuet teungoh mugreb nyan Teungku nyang bu gohlom geupajoh. Geujak peutak teh Teungku aneuk-aneuk geutanyoe, geutanyoe ureueng syiek, geujak sut jahé bak ulée geutanyoe. Kiban ka seumeubeuet cukôp ikhlas-ikhlas keu Teungku meutuah. Tapi geutanyoe bak tadidik aneuk miet meuulok-ulok, hana yum ulama, hana yum tokoh agama, kon meunan Aceh. Neupeugah miet bak aneuk-aneuk geutanyoe. Nyoe aneuk meutuah, ka peusok bajée beugöt bacut, ngat tacok pulang Aceh, diwoe keupada status Serambi Mekah lom, beugöt tangui pakaian. Masalah jeulamé enteuk Teungku, meunyoe tanyoe göt droe teuh hai adoe meutuah, teutap na ureueng jak lakée. Hana peureulée teuadée-adée droe teuh bak pasar malam. Meunyoe watée ka watée na jodoh Teungku, hana peureulée tateubiet sitrok keudroe. Nyang beuneuyakin. Bék neupike droeneuh, "Gadoh taduek i rumoh, pajan na linto." Nyang ka iteubiet pih tan linto dum. Hanjeuet keubuet, enteuk meurumpok Teungku, lagée contoh lagée boh amplam meuteumé Teungku, inci ikab lé tupée, keupeue teuh? Meuteumé meurumpok bumboh meusaboh Teungku, meunyoe inci-inci ikab-kab lé tupée nyan keupeue teuh? Maka jih duek i teumpat inan, insya Allah, meunyoe göt tajaga droe, teutap göt trok linto. Harapan geutanyoe mi meutuah nyang berbahagia. Nyan geutanyoe antara aneuk deungon ureueng syiek. Yang ketiga, pertama syirik, kedua durhaka orang tua, yang ketiga durhaka istrinya kepada suaminya. Nyoe kôb raya urusan Teungku meutuah. Durhaka, kiban tingkat durhaka Teungku. Watée geuwoe lakoe sering neubandeng ngon lakoe gob, nyan status Teungku. Peugah keu lheueh. Peulom model ureueng inong nyang model-model setelan agak tinggi bacut. Eh? Tinggi that setelan. Yang dipeubeban kepada suami, idroeneuh hanjeuet neubeubankan suami melebihi daripada kapasitas suami. Itu tidak boleh. Tapeubeuban lakoe melebihi kapasitas. Contoh, lakoe tanyoe keureuja geubeujak-jak bak gob Teungku, geubantu-bantu gob. Tapi istri menuntut gaji suami itu lebih. Nyan salah lam agama. Oh, memang kemampuan gobnyan ot nan, ot nan mantong. Oh, geutanyoe peureulée beuleubeh. Atra nyang geujok nyan pandai-pandailah kalian sisihkan supaya hajat kita tercukupkan dari hasil nyang geujok lé lakoe. Jangan kalian tuntut kepada suami beuék lagée heuet droeneuh. Nyoe bahaya rumoh tangga, reuloh rumoh tangga, gadôh keharmonisan dalam rumoh tangga. Tapi meunyoe taciptakan keudroe Teungku, watée kureueng, hana, hana geude, watée kureueng, kureueng laju, hana meudaleh Teungku. Nyan sigoe-goe keu droeneuh ureueng inong, sateuk ureueng agam teunang, teunang, sigoe-goe sapo jih. Droeneuh ureueng agam lagée nyan cit. Lôn tanyong bak ureueng agam sigoe umi, nyang ureueng agam pih geuduek mupat that nyang saboh keulompok lagée peubuet jih peurti-peurti Jokowi awai. Droeneuh ureueng agam lôn tanyong neujaweueb beujujur dan beuneujaweueb. Watée neuwoe u rumoh, neukalon ureueng inong ngon bajée daster, ngon beukah geutiek, ngon gohlom geumanok, na keucewa droeneuh keu ureueng inong? Keucewa lah. Lôn tanyong lom. Na peureulée watée neuwoe u rumoh neueu ureueng inong lagée bidadari beutari? Peureulée, jok péng. Nyoe. Ha, tiga-tiga meunan jih, nanti ateueh droeneuh lom teunang dong. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng agam. Meunyoe teukeudi peurumoh droeneuh sakét, ho neuba? Keupeue neutanom? Ci neudeungoe teupo lakoe peugah nyoe, nyang ka jeuet bahaya that droeneuh nyan. Meunyoe teukeudi peurumoh droeneuh sakét, siuroe dua uroe, ho neuba? U rumoh sakét. Trok u rumoh sakét hana puléh lom, nyan ho neuba? Puwoe rumoh, sakét ka 3 minggu, ka 2 goe minggu ka sakét lom Teungku. Ho neuba? Nyang keuneuk deungoe malam nyoe mangat carông tanyoe agam. Ureueng inong meunyoe han puléh-puléh sakét, peuék ateueh honda neumé bak toko meuh. Han neupatéh kan, neusi tes nyoe keu lôn peugah beukon. Meusti teungoh-teungoh malam, ka lheueh tamé bak klinik, ka lheueh tamé bak dokto, ka lheueh dumpeue, ka lheueh tamé di tawa. Kan tapajoh bu lé dua neuk, ngat bagah puléh kan. Hai lôn bu teuh kupajoh muntah. Tapajoh lé dua neuk, hai. Mai teuh ka icah teuh, nunggu taseumiyueb gohlom maté kan. Iban cara, neupeuék honda Teungku ci neumé bak toko meuh. Trok ikeue toko meuh Teungku. Takheun bak ureueng inong meunoe, ka kalon-kalon jih lé beuh, lôn kuapi rukok lé sibak. Ka kalon-kalon. Droeneuh pih bèk wai that neukhém, nyoe ka kujak bloe meuh keu droeneuh, kuyue ba droeneuh bak toko meuh. Meukupu keunat, hei, nak ngieng-ngieng mantong. Kira-kira ka iteubi reuôh neueu yue kana perubahan meu 35%, peuék lom honda puwoe basot, ya magun lom ka biasa lom. Nyang peureulèe keuneuk peugah umi, tanyoe ngon suami beugèt. Meuhana meunyoe hana keuridaan suami, hana neulakèe meu'ah bak suami ateueh keusalahan tanyoe nyan, hana peue neuharab. Nyoe Ramadhan ukeue nyoe, nyoe beumeuhi ureueng meuiman. Nyoe nyang konsep tanyoe malam nyoe, beumeuhi tanyoe ureueng meuiman. Udép iman, cahaya iman. Tatem mengalah karena kita merasa bersalah, kita mengalah. Suami lôn, neupeumeu'ah desya lôn. Eukheun lé lakoe, mampu salah kah? Baroesa teugadôh péng lôn kecu. Mangku peugacu, kulakèe pih hantom neubi. Teuh kuseumeurah, kuikèe na dompet nyang kupeusoh di kemor tu. Oh, nyang gadôh baroesa nyan. Oh, mangku peue ka meungaku? Angkeu dakwah beuklam ngupeugah mangku putéh meunyoe hana meungaku, han geuteurimong amal lôn bak malam nisfu. Oh, gèt, gèt, nyoe ka katé meungaku hai gèt, gèt. Cuma alhamdulillah nyang lam dompet ka teumé yub bantai padahai na kuubah sijuta teungoh, untung hana ka inan. Keu lé lakoe. Bèk lé neusambong, meunyoe ureueng inong ka geulakèe meu'ah neuteurimong. Tagusuk bak ulèe inong nyoe Teungku meutuwah. Ha, tanyoe agam. Hana brok-brok that ureueng inong. Kadang le that ureueng inong Teungku watèe ka salah jalur, ini banyak dibiarkan oleh suami. Oh watèe suami ka geupeuleueh siteungoh, ureueng inong ka mulai kreueh su, ka mulai rayeuk buet Teungku. Ka merasa bahwa dia punya kendali kan? Ini salah. Maka yang pertama patut disalahkan di mana tingkat kesetiaan suami. Suamilah jaga. Nyang hanjeuet teutap hanjeuet. Bèk peuleueh ju bak ureueng inong watèe ka meumasalah barô. Ureueng syik lôn, le ureueng geuklik malam nisfu Teungku beuh. Le ureueng geuklik malam nisfu. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah pu, apa yang mereka tangisi. Bak malam nyan geulakukan salat sunat tasbih. Geuklik bak Allah, "Ya Allah, ngon seumbahyang tasbih nyoe neupeuamphon desya kamoe, ya Allah." Mantong na durhaka ngon ureueng syik, mantong na durhaka ngon lakoe, han lagot lakèe amphon bak Allah, han lagot. Karena apa keunoe, Bu? Kita ketika menginginkan keampunan daripada Allah, maka dahulukan kemaafan kepada pihak yang terkait. Contoh, geutanyoe peurumoh menginginkan keampunan daripada Allah. Jak ilèe bak lakoe. Ketika ka geupeumeu'ah lé lakoe, senantiasa keampunan Allah pun geutanyoe dapatkan. Barô Teungku, geuteurimonglah amal geutanyoe. Maka selanjutnya, lom ureueng nyang han geuteurimong amal bak malam nisfu, ureueng nyang berkekalan dengan buet maksiat. Judi nyang berkekalan, narkoba nyang berkekalan, hana neutaubat bak malam nisfu, nyoe mantong watèe Teungku, mantong watèe. Meunyoe hana, bèk galak-galak that jak cok puasa, lam puasa teungoh neupat gob, lam puasa. Karena kenapa? Sumber hareuem mantong di dalam badan. Makanan nyang geutanyoe pajoh mantong na hak gob, hana talakèe haleue lom, mantong na nyang hareuem. Ketika ka meudarah gapah, ibadat Ramadan yang geutanyoe kerjakan pun jangan mengharapkan akan keselamatan dalam ibadah Ramadan tersebut. Maka bak malam nyan lucu-lucu ureueng lakèe amphon desya Teungku. Malam nisfu nyan kana ureueng seumayang tasbih. Sini kalian ureueng meudoa bak meuseujid, macam-macam model. Ya Allah, lakèe amphon bak Droeneuh ya Allah, baroesa péng gampông kèe pajoh ya Allah. Nyoe contoh, contoh. Nyan kon bak Allah talakèe amphon. Meunyoe péng gampông neuuet, neupeusapat ureueng gampông lakèe meu'ah. Óh ka ikheun lé ureuëng gampông, ka kamoe peumeu'ah. Nyan meurumpok keudroe keuampunan dari Allah. Jadi bék neujak klik bak Allah. Ya Allah, nyang péng na yatim, péng ureuëng gasien meusakét uet. Malam nyoe teulah ku, ya Allah, ku lakée amphon. Malaikat di sampéng geukheun, "Eh, hai bangai. Péng aneuk yatim ka pajoh, ka mita péng ka bayeue péng aneuk yatim. Péng fakir miskin, nyang péng fakir miskin ka pulang. Meunyoe na ka uet atra gob, ka pulang. Bék hinoe keu klik ka lakée ampunan, kusipak kan," nyang geukheun lé malaikat macam mana dia dengar, ya? Bahaya dan nyoe enteuk neuteumé lom deungoe, meunurot keyakinan lôn, enteuk na lom korupsi MBG ukeue. Korupsi rumoh Huntara, eh, hai ram jadah, keu teuka kumpul nyan, ka icah kuju nian. Nyang bak-bak rumoh bantuan nyan enteuk hinan pun na pancuri, nyan meunurot keyakinan lôn. Teutap na. Ijok rab enteuk lagée nyoe, ipeugét meudeh. Peugét roh ijok bak pancuri, memang teutap. Kan jameun ka lôn kupeugah lagée nyan kan, watée bak rab ijok papeuen timang, watée ipéh meunoe, meunoe ka meunoe papeuen. Nyan memang ka peugeuteueng pancuri. Maka jih kita instruksikan kepada Bapak Prabowo, meunyoe jeuet, nyan MBG nyan neuhapus keudeh. Apalagi nanti kan ada seruan, MBG itu tetap jalan di bulan Ramadan. Ini hati-hati Bapak Ibu. Ya, hati-hati yo. MBG berjalan dalam Ramadan untuk apa? Oh, untuk lansia. Bék jeuet keu alasan lansia. Meunyoe sempat na aneuk Aceh hana puasa gara-gara MBG, lôn nyang teut moto MBG. Neutuléh siat, neutuléh. Kon kayô kuraya. Meunyoe kajak le-le agama ngon makanan gratis jeuet keu sipak MBG nyan bék na lé di Aceh. Hebat raya ka program pungo. Awak kah meuseukutu ngon Yahudi bék keu apu bangkat aneuk Aceh. Oh, itu kan untuk mereka yang berbuka. Enteuk. Ilôn meunyoe jeuet si Pak Prabowo kan hentikan sajalah MBG. Hentikan aja. Pakon teungku hana galak neusagai goe. Kon ngon MBG dapat mencerdaskan anak bangsa. Nyan 17, 77 triliun, 7 miliar rayeuk anggaran MBG. Kenapa tidak digratiskan sekolah untuk aneuk-aneuk geutanyoe Aceh? Cobalah berpikir kembali, ya, Pak Purbaya, droeneuh pih lagée hana turi lôn, Pak, oh, that kupeugah that-that. Pak Purbaya nanti tolong dah direalisasikan kembali, nyan di apa, di cross check kembalilah MBG untuk Aceh, jok péng mantong untuk digratiskan, yaitu sekolah dan pendidikan untuk anak-anak Aceh itu lebih mantap. Nyoe cukup icah awak-awak kerja bak dapu MBG, kok icah deungon dakwah nyoe. Nyoe deungoe. Aleuh peugah kan, nyang beungéh keu dakwah lôn nyang teupèh keuneuk bu. Ya kan keuneuk bu awak nyan. Mula meuineuk angkat keu P3K, ya, geukai kem-kem lam padok keudroe, kon masalah awak droeneuh lôn hana galak keu MBG. Awak droeneuh diangkat itu memang jalur rezeki awak droeneuh, hak droeneuh, ka hana urusan ngon lôn. Lôn kupeugah MBG nyoe dak meujeuet teungku ngon Ramadan, bèk na lé MBG. Untuk jatah MBG Aceh diuangkan saja atau ipeutamong dalam dinas pendidikan. Ha? Untuk aneuk-aneuk miet sikula nyoe, biaya-biaya sikula, atau ada yang adik-adik kita menempuh jalur fakultas, teungoh kuliah, butuh biaya, keluarga mereka butuh apa umpamanya, keunaran mantong disalurkan. Ka ngon MBG nyang ibi, ya ampôn, nyan, boh rambot sineuk, pisang ayam sineuk. Na ijok ruti nyang ka lheueh keunong tapak teuntra dua boh. Kon tahina, Teungku beuh, kon tahina, bèk salah eunteuk, kasus-kasus keracunan itu memang ada, mungkin di provinsi lain kan. Meunyoe di Aceh, hai gohlom tadeungoe, bèk salah. Maksud saya, janganlah menghambur-hamburkan uang kepada tidak yang lebih layak. Mantong na yang lebih layak untuk kita salurkan dana. Umpamanya, gratiskan PLN, listrik kan jeuet digratiskan untuk Aceh. 2 ampere ke bawah gratis ju keudeh. Meulimpah ruah péng Aceh. Tateupeue tanyoe nyan. Oh nyan MBG nyan disalurkan kepada pendidikan atau kesehatan, masih banyak. Bèk lé bergantung dengan BPJS lé, na cara? Bèk lé bergantung keunan. Lagèe jameun lom, cok KTP, meumoh sakét, meuubat, ya Allah, selesai. Teuma watèe meunan pih ureueng tanyoe hék that teungku. Meusipak aneuk batèe, impus. Hai, kuteumike, nyang keu jadi peugah meudeh, meukumat inoe, dia kupeugah meunoe, meukumat ideh. Keuleubeh keu habéh-habéh kupeugah that-that nyan. Biôk teungku watèe geuteubiet teungku na meukhok pintoe bacut. Geujak u rumoh sakét, "Bu dokto, neuimpus ku." "Pakon, Bu, pakon, pakon, pakon?" "Meukhok ngon pintoe, meukhok ngon pintoe keupeue rumoh sakét, meutatampa dua goe pih puléh keudroe." Aneuk na nyang bak rumoh sakét teungku geujak mita spray na, na cit nyang woe. Kheun lé dokto nyoe, "Ibu, menurut kita lihat kan, ini sudah banyak kurangnya ya, kesembuhan. Artinya, Ibu sudah boleh kembali, Bu, ka jeuet woe." "Dokto, 3 minggu teuk inoe hanjeuet." "Kan hanjeuet teutép that inoe." Keu ilôn beutah that inoe, bab bu pri bi inoe dumpu kan. Pelayanan göt ikei inoe, lam maté, inoe meuteumé-teumé. Nyang pihek tu ureueng meunan. Nyang paih meunoe tapakèk security nyang han tem woe teungku, takeuhuruk jih inan, tateumiyueb jih inan. Nyan barô cocok. Watèe tapeugah meunoe, bu meunoe, bèk lé watèe tapeugah meunoe, meukumat ngon meudeh. Nyan hék that bak tateumeuga. Nyang meunan Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Buka. Keusalahan geutanyoe ngon soe, ngon gobnyan talakèe meu'ah. Nyoe nyang peureulèe peugah, ya, diperhatikan. Misalnya, droeneuh aneuk muda, ya, syedara lôn nyang muda-muda, pernah neujak mè-mè aneuk gob. Meu'ah, meu'ah. Nyan na dahsya, dahsya ngon yah jih. Sinong nyang ka tahu-hu nyan lagèe surèe keumong nyan, nyan dahsya ungkoh mè, ungkoh mè, dahsya jih ngon yah sinong nyan. Man teuh malam talakèe amphon kiban cara teungku. Neujak lakèe meu'ah bak yah jih. Nyoe agama teungku, agama. Ma éh tajeuet. Meunyoe hana salah buet, pasti ka tajeuet. Tajak bak yah jih, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam. Peue teuma kajak keunoe?" "Meunoe, Yah, hai. Geupeugah teungku dakwah malam nyan. Ngon soe tapeubuet salah, ngon ureueng nyan talakèe meu'ah. Man peue kajak keunoe?" "Geupeugah lôn na salah ngon droeneuh." "Man peue salah kah?" "Barakon na kuhu-hu aneuk droeneuh. Wa mè-mè aneuk droeneuh ngon saboh nyan, geupeugah teungku nyan, nyan salah, payah lakèe meu'ah bak droeneuh." Na beuhe aneuk agam ci jak jak peugah teungku. Meunyoe hana salah buet, pasti beuhe droeneuh. Jak lakèe meu'ah bak yah. Kenapa? Karena nyan aneuk daripada yah. Bèk neulakèe amphon bak Tuhan. Kon aneuk Tuhan nyan. Eunteuk neulakèe amphon bak Tuhan daripada salah jalur rot agama, tidak melalui jalur pernikahan, kalian melakukan hubungan yang bebas di luar aturan Islam. Itu salah dengan ketentuan Allah. Tapi yang pertama, mohon maaf kepada orang tuanya. Nyan jalur. Man teungku meunyoe teumpat tamè peurumoh gob, lakèe idin bak lakoe. Maka jih lakoe bèk lagèe lintah keunong bakong. Teuleupie-leupie, teuleupie-leupie ala agam, hanjeuet keu agam, tateumiyueb pi gohlom maté. Na pernah tamè peurumoh gob, basoe lakèe meu'ah, jak bak lakoe. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Hai, lakèe meu'ah bak droeneuh." "Peue teuma salah?" "Keunan baroesa wak inong droe hana iwoe kèe ba." Ikheun awak nyoe, han tajeuet peugah. Meunyoe han tajeuet peugah, keupeue jeuet tajeuet ba tagob? Kan nyan sagai kunci. Kon ka item, keupeue neuba adak item ata gob? Payah lakèe meu'ah, idin lé bak lakoe, kana idin bak lakoe, baru kita mohonkan keampunan daripada Allah. Nyoe hana teungku han meu'ah nisfu nyoe, neugaréh sigoe teungku. Oh. Kon mangat-mangat that bak taperoleh keampunan daripada Allah, sementara kemaafan dari pihak terkait belum kita dapatkan. Demikian geutanyoe ureueng syiek lôn yang berkekalan dengan maksiat, berkaitan dengan anak manusia, mohon maaf kepada mereka, neupeumeu'ah lôn ka silap. Semua kita punya kesilapan, bacut teusapo, maka neupeumeu'ah ureueng syiek lôn kon mangat-mangat kita peroleh keampunan. Meunyoe hana tadapatkan ampunan, bagaimana kita beraninya untuk menghadapi Ramadan, bulan yang suci, sementara tuboh geutanyoe mantong berlumuran dengan dosa? Dosa mantong zahir, mon mantong dosa batin. Berani-beraninya kita menyambut bulan suci lagi mulia, yaitu bulan Ramadan. Bukankah sepatutnya kita memohon keampunan kepada Allah, memohon kemaafan kepada sesama manusia? Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mandum nyoe ketika ka selesai teungku, marilah sama-sama kita cross check di mana letak kesalahan kita. Kabeh mandum teungku, pat lom na salah. Meu'ah, droe-droeneuh nyang menjadi perangkat-perangkat desa. Péng koperasi merah putih nyan na inoe. Halo, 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 halo. Ah, biasa teuh tacekot nyan, nyan seungab ju pura-pura bangai mandum ya. Ilôn kupeugah sabe teungku, péng koperasi nyan neupeumakmu ju di Aceh. Man teungku dia kan ada sistem syariah. Siapa yang berani menjamin kalau koperasi tersebut nantinya berjalan di Aceh secara jalur syariah? Siapa yang berani menjamin? Uroe nyoe teungku untuk melegalkan, untuk jeuet itamong, untuk bisa beroperasi, semua mereka membawa nama-nama agama. Bila perlu dilibatkan ustaz-ustaz, pimpinan dayah dilibatkan pecut supaya menarik kepercayaan, perhatian bahwa ini memang legal menurut pandangan agama. Bahaya teungku, bèk neumayang. Hadis Nabi neukalon tentang riba ya. Neukalon tentang riba. Bèk uroe nyoe neujak peuhayeue droe, bèk neujak peumalem droe nibak riba teungku meutuah, neuraka priek neuh singoh. Bèk neupike neuraka nyan yö that keu teungku kon. Bèk neupike meunan. Ka jameun ka ipreh-preh, ateueh nama teungku nyang salah, meulinteung dengan agama, neuraka preh cit teungku. Hana peue neujak peuteungku droe, ngon kèe jeuet neupeugah. Geupriek keu singoh meutuah. Singoh neupeugah lé Nabi, sama rata ureuëng akan geupajoh riba. Nyan mendekati keluarnya Dajjal, maka ureuëng akan sama rata ipajoh riba. Na ureuëng han geupajoh. Percikan riba itu tetap mengenai mereka yang tidak langsung memakan riba. Kon mangat Teungku, 73 boh dosa riba nyang paleng ubeuet, paleng ubeuet. Lagée tameuzina ngon mak dikeue Masjidil Haram, bék Teungku. Uroe nyoe mandum ipeugah susah. Teungku, pakon droeneuh beungéh that keu merah putéh nyan Teungku? Bukankah bisa membantu geutanyoe dalam berusaha jeuet tacok péng simpan pinjam? Teungku, hadis Nabi kôb jai teuntang riba. Salah satu di antaranya, lôn kutip Teungku, salah satu. Peue teuma geupeugah, "Kullu qardin, kullu qardin jarra manfaatan fahuwa haram." Setiap hutang yang di dalamnya mengandung manfaat, itu haram. Bék lé berkekalan bak buet hareuem. Karena dosa riba, maaf, maaf, maaf ya, lôn lakée maaf. Ban sigom Aceh, gata-gata nyang jeuet keu perangkat-perangkat desa, pemerintahan tingkat desa, lôn lakée maaf bak droeneuh. Ikut tidak ikutnya kalian semua menanggung akibat dosa riba. Maka lôn khawatir, Umi. Pakon lôn khawatir Teungku, meunyoe ureuëng ka sigom geupajoh riba ban saboh Aceh, neupreh bala Allah secara terang-terangan. Lôn khawatir, khawatir Teungku. Geuyok-yok sigoe teuk Aceh nyoe Teungku meutuah teuplah bumoe hana tateuho plueng. Bék watée ka geubi bala barô tameuratéb. Watée ka geubi bala barô tapeugah, "Ya keu Allah." Ya uroe nyoe teungoh geubi bala, mandum ureuëng meuratéb Teungku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyang watée la ilaha illallah na nyang hana rôh, tapi la ilaha illallah cit. Hana upeue, mubuet ijô Teungku meutuah. Ilôn kupeugah kali, lôn Teungku sampai-sampai lôn sampaikan. Saya mengambil iktibar pelajaran, watée Raja Abraha, nyoe deungoe kupeugah ka tajam-tajam bacut. Meunyoe jeuet neudeungoe ka keuh jeuet, meunyoe deungoe, meunyoe hana teupeue neudeungoe bak rekaman. Watée lôn cok pelajaran bak Raja Abraha, ketika Raja Abraha ijak u kota Makkah untuk menghancurkan Ka'bah, jak meurumpok, oh, si Habasyah nyan Teungku, oh, Raja Abraha nyan, jak meurumpok, dari nanggroe Habasyah nyan, Abdul Muthalib. Geujak Abdul Muthalib, "Pakon kah beungéh that, yaitu keu Ka'bah?" "Ka icah ku cit, masa ureuëng masa boh donya keunan ijak sabe. Lôn na kupeugét gereja idéh nanggroe Yaman, pakon han ijak bak lôn?" Geupeugah lé Abdul Muthalib, "Nyan Ka'bah nyan kon ata lôn. Nyan rumoh Allah. Allah yue bangon. Allah yue jaga bak lôn. Óh lheueh nyan ureuëng jak keunoe kon lôn yue. Kon lôn yue jak keunan," geupeugah Abdul Muthalib. "Allah nyang peurintahkan, itu panggilan Allah mereka jak keunan. Ikah meunyoe peureulée ka peugah bak Allah, ka peugah bak lôn." Kheun lé Abasyah nyan, Abraha. "Oh, kupeugah bak droeneuh, mulai singoh meunyoe na ijak awaknyan keunoe, ka peugah bék lé ka bijak keunoe Makkah, ka bijak keudeh nanggroe Syam. Keudeh. Oh, u Yaman, u Yaman. Oh, keudeh. Ideh na kupeugét teumpat di ubé raya, keudeh jak, bék lé jak keunoe." Geupeugah lé Abdul Muthalib, "Kupeugah sigoe teuk bak kah, kon lôn yue jak awak nyoe keunoe. Meunyoe kon lagée lôn peugah, kupanco Ka'bah nyoe. Na katuri lôn, lôn apapun yang lôn inginkan harus terlaksana. Kalau tidak, semuanya akan saya bantai." Ikheun lé Raja Abraha. "Ka jeuet meunyoe lagée nyan, ka peugah puang galak ka ju. Ka pike nyan atra lôn, nyan atra Allah. Lôn geuyue jaga, ék kujaga, kujaga, han ék kujaga, kupeugah bak Allah, nyoe meunoe malam nyoe, ayah." Geujak Abdul Muthalib bak pintoe Ka'bah geumeugantung. Abraha Teungku paksa itamong Makkah Teungku. Bak pintoe Ka'bah neukheun lé Abdul Muthalib, "Ya Allah, ubé kuasa nyang neubi keu kamoe, ka lheueh kamoe tham untuk menjaga Ka'bah. Ka lheueh kamoe jaga Ka'bah, kamoe tham gob han kamoe bi reuloh. Tapi seleubehnya mereka membangkang. Ya Allah, kami tidak punya kuasa yang lebih daripada yang Engkau tentukan. Ya Allah, lôn pulang bak Droen. Rumoh Droen neujaga keu Droen, ya Allah." Gohlom béh doa Abdul Muthalib geukirém cicém Teungku. Nyan buet Allah. Malam nyoe, di mana pun lôn pidato, lôn sabe-sabe lôn suarakan, "Ayah, teumakotlah geutanyoe keupada bala Allah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassa." Allah nyang peugah, "Beutatakot keu bala lôn," geupeugah lé Allah, "nyang watée kusumpom hana kupiléh-piléh ureuëng, kutakat mandum," geupeugah lé Allah. Beuyo teuh, ayah. Meunyoe memang hana neudeungoe, teutap neudirikan, yaitu koperasi-koperasi merah putih di Aceh. Silahkan, silahkan, silahkan. Mubuet aju Teungku meutuah. Lôn meunyoe ék, ubé ék lôn sampaikan. Hana patéh lôn peugah, ya Allah, tugas ka lheueh lôn sampaikan. Tugas nyang neubi, ya Allah, ka lheueh lôn sampaikan. Hai deungoe urusan droen, ya Allah, neutegur keulai awak nyoe, nyang ginyoe teupreh-preh ureuëng syiek lôn. Peulam peutungoh duek tapuasa, teugeuyok-yok Aceh nyoe sigoe teuk ngon tiak, ma saboh-saboh. Cok. Mandum teukeunong, maka jih keu cah ku, adak meudroe mantong atau perangkat-perangkat desa mantong geugulong inan lam kantô geusyik, geutanom, nyan pih jeuet cit. Nyoe bak kèe-kèe keunong. Kèe keusyik kon kepala dusun pitah ni kèe. Nyang mubuet droeneuh mandum keunong nyang perangkat. Meunyoe tanyoe na atra nyoe, ayah, meunyoe tanyoe na atra nyoe, ha? Oma awak nyoe kai meulabô nyoe, keu hai ku terlibat, hai ku tanggong dosa zina singoh, lôn kutreun mantong dari perangkat desa, nyang meunyoe na atra nyoe. Hai tak meulabô droe deungon nunggu. Ubé-bé na dihambo péng khusus ini yue pajoh riba teumadum nunggu. Enteuk peugah teuh salah ureueng cok, ka tapeugöt bangunan, hai cok gob. Cit bèk peugöt. Bèk peutamong. Nah, Pak Geuchik lôn tanyong ka. Meusti bèk neucok péng koperasi nyan jeuet. Tapi itu memang ditetapkan oleh pemerintah, wajib cok. Nan bahasa wajib cok, wajib pajoh riba. Wajib, ipeuwajib pajoh riba. Allah geutham. Geuhalalkan jual beli, geuharamkan riba. Peue kureueng jeulaih. Abu-abu gak seumeubeuet, gurèe-gurèe dulu mandum geujak peugah nyoe, soe na deungoe lom. Alasan buet ka meukarat, buet ka meukarat. Meunyoe darah memang dasar darah pajoh hareuem. Meunyoe kon ngon jalur hareuem han teunang udép droeneuh, nyan neugaréh tiga dulu. Maka jih neupeugleh, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Tiep asoe gata nyang timoh daripada peukara nyang hareuem, fannaru aula bih, neuraka leubeh layak. Naudzubillah summa naudzubillah. Bèk lam buleuen Ramadhan teungku neuuet hareuem, nyan jaga beu. Tanyoe nyang profesi-profesi pencuri, nyoe sigohlom mak meugang ka jeuet neupeugah pengumuman. Nyang galak-galak that uet atra gob, nyang kon atra droe berarti atra gob. Galak mantong neuuet atra gob, sigohlom mak meugang neupeugah laju pengumuman. Pengumuman kami umumkan kepada seluruh jajaran pencuri yang na di kabupaten atau kecamatan atau lam gampông, nyoe mulai buleuen puasa, profesi pencuri ka jeuet piôh siat. Nyoe peugah pengumuman that. Bèk lam puasa ka uet hareuem, hana sadar-sadar lé. Enteuk keunong bak giliran jakeuet fitrah, nyang hinan pih uet, nyang hai kuteumike keu nyan. Ka jameun ureueng kon, nyoe meu'ah, saya tidak menyudutkan orang dayah ya. Bèk teuka peugah meunoe tantang ka kuapu pojok ureueng dayah, tidak. Lôn pernah sikok tagun Indomie jameun lam dayah. Ha, kon brok ureueng dayah. Keu hireuen ku barosa dan ku barosa keujadian thon barosa. Na saboh gampông, Teungku Imum kon ureueng dayah. Kon ureueng dayah Teungku Imum, tapi han paké ureueng bak bagi fitrah. Barosa meugantoe siat Teungku, geuyue peutimang bak ureueng dayah. Nyang jatah meurumpok 6 arè, siarè singoh meurumpok. Lakèe kèe peue ka salah eu kitab keu Teungku nyan. Nyoe bèk meunoe. Nyoe meunyoe hana kupeugah meunoe, watèe kupeugah secara pribadi, anda tidak terima, maka jih kupeuék keunoe. Pakon kèe biôk-biôk masalah kupeuék Teungku, karena kalau kupeuingat keudroe kuklo. Nyan, zakeuet fitrah nyan geuyue ula, geuyue peukheun, geuyue kedepankan fakir miskin. Bèk neujok siarè. Bèk neujok siarè singoh, breuh karab peunoh meulasah. Neujok saboh sak sapo ju, ureueng gasien beugeukhém-khém meulimong blaih malam uroe raya nyan beugeukhém-khém keudroe. Nyoe ngon gara-gara droeneuh bagi, mak beungoh uroe raya ureueng gasien geumat breuh geuklik. Teuh tajak, "Assalamualaikum." Han geujaweueb teungku. "Halo. Assalamualaikum." "Eh, teungku ijok kèe, eh." "Pakon?" "Thon nyang ka leupah na ijok lhèe arè singoh, kali nyoe kèe siarè ijok." Alèh salah ieu kaka. Pakai utak lah beu. Nyang kon hak tanyoe hana peureulèe neujak uet keunan. Bèk neujak cok jatah-jatah imum. Imum hana jatah bak fitrah. Man, ma hanjeuet tacok, hanjeuet, meunyoe peureulèe neucok jatah imum, imum tamong dalam amé. Neukeureuja. Barô cok hak imum. Bèk neujak duek inan neujak piep-piep rukok na jatah imum. Hareuem. Kiban lôn kupeugah. Na ureueng nyang teungku nyan peugeusé lé saboh sa nyang jatah imum. Pancuri sampai kiamat. Nyang kon hak droeneuh hana payah neujak uet keunan. Maka kita instruksikan kalau bisa kan, kalau bisa untuk ke depan, ke depan ini kan Ramadan ke depan kan. Ini persiapan. Ukeue dak meujeut, ureueng jak boh fitrah droeneuh, umi, umi ya, seluruh kita rakyat Aceh di mana pun kita berada, meunyoe jeuet, ukeue nyoe watèe neujak tôb, neujak bayeue fitrah, neuba péng ju bina kuasa, peue 20, peue 30, na péng 50, neuba ju 50. Untuk apa teungku? Amé bèk lé geucok breuh, péng nyan nanti geupeusapat untuk hak keureuja ureueng nyan siuroe padum gaji hinan, supaya neuteumé le breuh. Na pakat? Bèk lé teungiek-ngiek. Teuka geupeugah meunoe beucarông beu. Bèk tiep-tiep thon breuh teungku meutuah, tetapi kupeugah keu hak amé, oh, keu fakir siarè singoh. Keu miskin na siarè 8 on. Hak amé payah pueng ngon becak, keu sakét até keu nyan. Hanjeuet meunan, bèk lé ceumucu lam Ramadan. Nyoe persiapan sigohlom Ramadan ka lheueh kupeugah. Maka neueu teuk nyang neupiléh ureueng-ureueng nyang bagi fitrah pih ureueng-ureueng bèk neueu keupiah. Lah belum. Bèk keupiah nyoe. Hana neueu droeneuh Ahok pakai keupiah nyoe. Pane inan pedoman nyoe. Ha, nyoe keu geutanyoe mandum ya, supaya tidak timbul lagi permusuhan untuk ke depannya. Sama-samalah kita menjaga. Ureueng syik bang tuah yang berbahagia, persiapan nantinya untuk menyambut Ramadan. Ka gleh tanyoe hana lé desya. Baik daripada tubuh zahir, tubuh batin, ka gleh mandum teungku, baru troh seuruan. Karena troh seuruan itu kalau saya tidak salah, asbabun turunnya ayat Al-Baqarah 183 kalau saya tidak salah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Hai ureueng-ureueng nyang meuiman, kamoe peuwajéb ateueh gata untuk berpuasa. Nyang kalimat. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sebagaimana ka lheueh kamoe peuwajéb ateueh ureueng-ureueng sigohlom gata, kon gata phon. Nyang meunan kalimat. Kon gata phon, ureueng sigohlom gata ka lheueh kamoe peuwajéb. Untuk apa ini semua? Baik ureueng sigohlom gata kamoe peuwajéb, óh lheueh nyan keu gata kamoe peuwajéb. Untuk apa? Untuk memperoleh la'allakum tattaqun. Memperoleh takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe harapan geuyue puasa, maka sigohlom tamong Ramadan, peugleh droe lé teungku. Untuk apa Rajab? Peugleh tuboh zahir. Untuk apa Sya'ban? Peugleh tuboh batin. Untuk apa Ramadan? Mari kita, yaitu, segarkan kembali ruh kita, ruh. Maka ureueng syik lôn, lam Rajab syahrul istighfar, lam Sya'ban syahrus salah, selawat, dan lam Ramadan syahrul Quran. Cocok. Karena syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Kemuliaan Ramadan karena di dalamnya turun ayat suci Al-Quran. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, bacut geutanyoe himbau, lôn tanyong bak droeneuh ilèe beuh, hinoe bak tanyoe na buka puasa i meulasah? Artinya ka na geulakèe khauri bak droeneuh? Nah, berarti nyoe meulasah droeneuh. Nyoe lôn lakèe idin bak droeneuh. Lôn watèe lôn jak pidato-pidato teungku, na saboh malam lôn éh keunoe. Lôn hantom lôn éh bak penginapan. Lôn eu meulasah-meulasah binéh jalan, lôn éh hinan lôn teunang. Jiwa lôn teunang. Na malam nyan simalam, hinan lôn éh teungku kan. Lôn eu sang lagèe keureunda ipo-po teubalèe. Teungoh malam han kurumpok cok silop, kuba plueng keudeh teungku. Jadi tanyoe watèe trok lôn keunoe, lôn kan dari Langsa, beuklam acara di Langsa kan. Watèe trok tanyoe geupeugah lé supir lôn lé Walid nyoe. Gurèe, bak ipo-po keureunda keu sang nyoe. Geupeugah lé ku, nyoe bin, ka peureulèe kiban cara. Jadi nyoe idin kan, kadang-kadang lôn meunyoe leulah binéh dalam perjalanan, sering lôn éh bak-bak meulasah. Untuk neutanda neukalon moto, oh lôn teungku, lôn pun hana perlu untuk neujak peureumeun, lôn hana peureulèe. Maksud jih bèk neusangka nyang kon-kon mantong nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Ureueng syik lôn, berarti geutanyoe tarawèh kan hana di meulasah kan? Tarawèh na di meulasah? Di masjid kan? Masjid na bileue? Ah. 10 jaroe teuh ulèe bak malam nyoe lôn sampaikan kepada kalian pendengar dakwah. Bileue bèk neupeugah keu aneuk tiri teungku, sayang teuh keu bileue. Bileue, ilôn sayang lôn watèe lôn kalon lam buleuen Ramadan watèe na buka puasa bersama, ci neueu bileue pat tugaih. Neulom tiga haba lôn nyoe peukon. Bileue nyan watèe keuneuk-keuneuk buka puasa teungku kan, ikeue meuseujid nyang geujeungeuk-jeungeuk u luwa. Peue geujeungeuk? Pat kai musoh seuruné. Nyang laén-laén duek inan. Nyang gron-gron bacut, nyang kreueh-kreueh, duek lah. Makanan kok mewah-mewah, jatah bileue memang kana, jatah bileue memang kana inan kan. Tapi bileue hanjeuet duek inan. Meunyoe teulat bacut geukheun lé ureueng nyang duek-duek inan tu. Hai bileue treb that ko. Adak treb kon, kon droe kupeumusu, tanyoe tadeungoe tagoe. Nyang tanyoe buka puasa bak geutanyoe nyang ka meuadat, enteuk tapeugah teungku, buka puasa seubeunaroi pakriban. Buka puasa kon tadeungoe seuruné teungku. Keuban cit teungku tapéh tambo kon. Keuban cit teungku, ta-eu jeuem nyan pih kon, ta-eu imsakiah nyan pih kon. Peue cit ta-eu teungku? Nya, diajarkan oleh Rasulullah bagaimana ketentuan kita berbuka puasa. Ka. Teungku bileue bunoe neu beuh? Supaya nyoe bèk lé terulang teungku bileue nyoe, tabi hak istimewa ngon cara tatentukan untuk berbuka puasa pakai apa. Ngon peue tadeungoe buka puasa, ka. I Teungku Bileue bunoe. Di cukôp deuk keu ka. Geudong i luwa seumeujid geudeungoe bak gob hana meusu. Deungoe idéh pih hana meusu. Keu hai meusu ju beutajam. Geungieng lé makanan gobnyan na cukéh ka. Geungieng ka teutap bak makanan droe. Rupanya tiba-tiba i meusu deungoe. Nyan ka han geurumpok peugah nyan. Ka, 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 ka. Nyan ureueng laén, ureueng nyan putra deungoe. Allahumma laka sumtu meunyoe na, meunyoe na. Allahumma barik lana nyan meunyoe na. Bismillah meunyoe na. Geutakat laju. I Teungku Bileue kon hawa geutik ya. Geujak Teungku Bileue keu pajoh. Geukheun lé teungku nyang duek inoe. Hai, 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 jieb ie mantong dua neuk, azan. Meupajoh kupajoh keu enteuk lé azan. Eh, ka cukôp sayang dak Bileue teungku. Tantang ka hana yum sagai Bileue teungku lagèe awak Rohingya trok keunoe keudéh. Kheun lé Bileue mang kupajoh mi mantong saboh am. Hanjeuet, azan ilèe. Karena buka puasa jih saboh watèe ngon watèe mugrib. Pajan watèe mugrib, watèe buka. Pajan buka, ngon watèe mugrib. Maka droen jieb ie dua neuk azan. Nyan neupike watèe geuazan lé Teungku Bileue na ikhlaih teungku, hana lé teungku, meuneupatéh kèe. Geudong ju barat geutakak nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata keudéh keu na cok takée ka. Sampai habéh geuazan ku lagèe ureueng icah. Nyoe jeuet geureuet mi, geureuet mi nyan. Keu lewat nyoe ka icah Bileue, bah bicah keudéh man jatah jih azan-azan. Ka habéh geuazan, "La ilaha illallah, ha illallah," ka bak pingan mi lom. Barô geuneuk teumok, geukheun lé teungku inoe, "Kamat, kamat, lheueh azan kamat." Mai kèe nyoe enteuk lheueh kamat. Jak lé gobnyan geukamat hana lé ikhlaih beuneupatéh lôn, hana ikhlaih lé nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, ka seumayang. Barô geupajoh mi. Lôn nyang gohlom keuneuk peugah peue pakon ureueng syiek lôn, memang watèe buka puasa, watèe mugrib, watèe mugrib, nyang keuh watèe buka puasa. Setidaknya dapatlah kita menjawab suara azan. Geutanyoe-geutanyoe nyang azan, pajoh jih lé, pajoh jih lé, geubi lam agama teungku. Hana meucéh lé tajép ie ta azan, hana meunan, geubi keuringanan, pajoh jih lé. Pajoh jih lé, pih rukok-rukok lé meutibak, meunyoe tanyoe ureueng meurukok kan, oleh nyan, azan ju, santai. Geutanyoe nyang i rumoh teungku, watèe tadeungoe suara azan, nyoe nyang peureulèe lôn keuneuk peugah. Hinoe watèe keuneuk buka puasa, kalian itu patokannya pakai apa? Pakai serune, tambo, pengumuman? Serune. Nah, nyoe. Sunat, nyoe kita bicarakan sunnah-sunnah ya. Sunnah mempercepat buka. Sunnah mempercepat buka. Maknanya, kon di luar watèe. Bèk enteuk poh 4.30, sunnah mempercepat 4.30. Nyang ka neulakèe balok. Watèe ka trok watèe buka, nyan tang nyan sunnah laju buka. Bèk tapeuntreuk, bèk peuhayeue droe. Ilôn mantong ék kuteun, desya. Desya, hana putéh preman droe dinan. Ka? Bèk lé neupeugah rapat. Rapat PKH enteuk lé dakwah. Watèe neuduek bak meja makan. Watèe neuduek bak meja makan, neudeungoe su serune. Ka, imeusu su serune. Itanyoe kan, "Allahumma laka sumtu." Artinya kita bergantung kepada serune. Kon meunan buka puasa. Meunyoe meunan cara buka puasa, nyan buka puasa tidak sah menurut syarak. Meukiban di teungku, kon salah deungoe serune, kon salah deungoe suara tambo, kon salah deungoe pengumuman. Sabab meunyoe bak gampông gob na cit pengumuman teungku. Neu deuk lôn bantah, karena nyoe agama, kon pribadi saya ya. Pakon geubantah lé agama teungku ata model meunoe, tentu ada alasannya kan. Kon tapeugah keu galak tanyoe tanpa ada memberikan solusi ataupun kenapa kok bisa tanyoe han geubi bergantung atau berpegang, berpedoman. Hanjeuet teungku. Neu, na gampông-gampông laén keuneuk buka puasa kan? Pengumuman, kamoe bi thèe kepada seluruh masyarakat, watèe buka puasa ka trok. Kamoe bi thèe sigoe treuk, watèe buka puasa ka trok. Itu juga tidak boleh dijadikan pedoman untuk mengambil waktu berbuka puasa. Kenapa? Ka, tapeugah contoh. Serune nyan, asal muasal serune neutunè mi dari pane? Halo? Serune nyan ata ciptaan Belanda. Jameun. Óh watée awaknyan teungoh standby di kem-kem Belanda di Aceh, kita berbicara di Aceh, hana peureulée peugah pat laén, Teungku. Ka. Surune nyan jiputa, Teungku, itu ada alat kuno. Kalau kami di Bireuen, nyan na, Teungku, kalau memang neuneuk kalon, nanti di bulan Ramadan kalian datang ke Bireuen, di Masjid Agung Sultan Jeumpa, itu masih ada. Keuneubah Belanda jameun, Teungku. Untuk apa? Ketika ada penyerangan-penyerangan ke markas Belanda, nyan jiweng ata nyan, Teungku. Nyan berarti na serangan. Awaknyan siap berpencar. Nyan keuh surune asai, muasai surune buka puasa nyan. Ka. Óh watée tadeungoe suara surune kai musoh, Teungku, itanyoe peudoman hinan, pakon han geubi mumat hinan, han jeuet. Karena dia itu untuk penyaluran suaranya membutuhkan tenaga listrik lewat mikrofon cerobong untuk ideungoe lé ureuëng ramé pakai listrik kan. Kan ada sewaktu-waktu masa maté lampu, Teungku, nyan pat taneuk deungoe. Meunyoe ka biasa, ka biasa bak surune kan, saboh uroe, Teungku, ujeuen raya, ujeuen raya geulanteue lom, maté lampu lom. Ka eu-eu jeuem dia. Paléng-paléng talhôh bak jeuem. Biasa inoe hak kai meusu. Han keupeue tateupeue su maté lampu. Ci geutanyong blah deh lé ka jeuet buka. Kak blah deh pih tuwoe geuh kan. Geubuka jeundela geutanyong bak kak blah deh. Hai hinan ka buka. Saba na geuhinan ti inoe. Nyan kiban cara neuneuk buka? Nyan pertanyaan. Maka jih kon hinan. Pengumuman juga demikian. Kiban cit, Teungku, buka puasa nyang beutôi, belajarlah hari ini ketika listrik masih ada. Mantong na su surune, mantong na su tambo, mantong na su mikrofon. Meunyoe tambo jinoe ka kureueng, bak lôn mantong na, Teungku. Ban-ban nyoe, ka lôn peugét tambo dua boh bak teumpat lôn. Untuk persiapan. Uroe nyoe mantong jeuet tabelajar, karena mantong na listrik kan. Ajaran dalam Islam, berbuka itu bukan dengan mendengar suara sesuatu, Teungku, tapi dengan yakin hati. Tadeungoe-deungoe aju hana geusalahkan, hana geusalahkan, tadeungoe-deungoe aju kan. Watée lheueh tadeungoe nyan, bék ngon tadeungoe nyan tabuka puasa. Kiban contoh, ya, ka taduek bak meja makan. Tiba-tiba musoh, nyan yakinkan hati, kanan nyan kai musoh, tapi yakin hati tanyoe, peue kai lôn meuta uroe. Ikheun lé até, ka yakin hati. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Nyam, na lah doa-doa lem dua kré. Baru tapajoh, disunnahkan berbuka dengan buah-buah yang manis. Meunyoe dalam kitab meutuléh kurma, baik itu kurma masak, oh hana, kurma putiek. Pokok jih kurma-kurma tu, kurma-kurma ilée. Meunyoe ka hana laén, baru jeuet buah-buahan laén yang sifatnya atau rasanya manis. Buah-buah kayée. Atau ie mamèh. Keupeue, Teungku? Karena seharian berpuasa, urat-urat semuanya berhenti, peredaran darah nyoe, Teungku meutuah, hana lancar. Ban keunong ie mamèh, rasa mamèh, mandum akan bekerja optimal dan membangkitkan tenaga dan gairah lom tuboh geutanyoe. Itu disunnahkan boh kayée ilée. Dan bahaya, Umi, buka puasa, ie éh sirok cap patong saboh gayong, nyan bahaya. Bahaya. Ladôm ie éh bandong saboh gayong, ya, éh bandong. Peuduek ie cap patong lom. Na cundui lom. Éh bandong, cap patong, cundui lom. Gurak geutakat. Allahumma laka sumtu, nyang keutiga ngon cindui nyan ju. Ka bulat pruet. Deuh mi caluk, mi caluk takat. Risol, risol culok. Rorom sumpom. Peue nyang meuteumé culok mandum. Nyang atra lam babah gohlom iteumé bak takue tu ka taculok laén ju lom. Lagée peurontok taculok-culok padé culok, culok, culok. Mupeurontok pih hu ai. Aneh tanyoe tu, buka puasa, pane meunan tu. Kata apoh roh dengan pat puasa menahan diri dari segala godaan, hawa nafsu dan lain sebagainya. Pakon tidak buka balas dendam? Ini kan nampaknya seperti orang balas dendam. Pakon watée teungoh tapuasa meudeh, watée tabuka meunoe. Lagée-lagée agak han tateurimong sang bunoe tatheun deuk, nyoe ka tatakat sinoe. Bék meunan. Buka seadanya, ubé ala kadar jeuet tabuka mantong, doa Teungku. Nyan entang bak bak buka puasa, makanya neukalon bak ulama tu. Lôn pernah neuizin sigoe lé abu geutanyoe di Blang Bladeh untuk buka puasa bersama beliau. Meu'ah mi. Watée lôn kalon weueh. Nyan bak rumoh abu Teungku, makanan peue nyang hana Teungku. Dumpeue makanan na, dumpeue dan ék neubloe Teungku. Tapi istimewa, lôn blah noe, ummi blah noe, Allahummaghfir laha, geutanyoe ya Allah, luasan kubur, tempatkan ummi dan abu keudeh dalam syurga droen ya Allah. Teuingat lôn tapi blah noe ummi, blah noe abu. Berarti lhée, lôn, ummi, abu. Ngon peue neubuka puasa? Aneuk kurma. Padahai dumpeue ék neubloe, dumpeue makanan na, tapi aneuk kurma ngon ié teh mamèh dua neuk, aneuk kurma sineuk doa. Nyang hinan tameurunoe Teungku. Artinya, teungoh buka puasa nyan ijabah doa Teungku, geuteurimong doa geutanyoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Neulakée Teungku, ya Allah, karena na dalam saboh kitab Teungku di awal-awal Ramadan, dari pertama nyan awal, karena kan awaluhu Ramadan itu rahmatun. Di pertengahan merupakan maghfirah, pengampunan, yang di 10 yang terakhir itu dipenuh dengan ittiqu minan nar, pelepasan dari api neraka kan. Maka neupeugah dalam kitab tersebut, di awal Ramadan itu ada meuribée-ribée ureuëng neupeumerdeka lé Allah dari dalam neraka. Subhanallah. Maka layaknya ketika berbuka, apalagi hari pertama kan, uroe pertama puasa, tameulakée, "Ya Allah, meunyoe teukeudi ureuëng syik kamoe dalam seksa droeneuh, neuangkat seksaan, neupeuampon ureuëng syik kamoe, neumerdekakan, ya Allah, tempatkan mereka dalam syurga. Meunan syik kamoe neupeuseulamat." Nyan doa nyan sabe-sabe deungon doa. Kesempatan Ramadan nyoe, mantong geubri kesempatan, inilah peluang kita untuk, yaitu berbakti kepada orang tua kita nyang ka neuwoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, mantong udeb Teungku meudoa. Sigoe ngon ureuëng syik sama-sama talayangkan doa. Manfaatkan kesempatan yang Allah berikan. Jangan pernah kita sia-siakan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, jeuet tapajoh beuleu Teungku makanan, jeuet. Asai nyang penting iteun pruet. Tapi Teungku, tanyoe nyang pijuet-pijuet, bék tapeusalah ureuëng tumbon. Tanyoe pijuet ubé noe ka meumada, ureuëng tumbon bubék lok supir nyan meumada. Bék tanyoe takheun, "Oh, ma buka puasa, keunek-keunek hana pat iduek peunoh." Hanjeuet Teungku. Kadai gobnyan nyan baru geukira bu lipéh bak mata. Hai pat tengok tanyoe. Kadang tabung beubire tabung, pat tengok ureuëng nyan. Tiap beusabe ngon tanyoe hana tabung. Nyan bah meunan keudeh ureuëng nyan. Inti berbuka jangan terlalu berlebihan, bék sampai gadôh seumayang mugrib, han ék taseumayang. Bék lheueh buka puasa, geureuôb panyang, geureuôb eungkong. Wow. Duek bak trah puliek-puliek pruet. Emang bereh. Mata ka teupék-pék bleuet, karena jih meunan Teungku, ié sikai, bu sikai, ngop até gadôh akai. Nyan hafai sigoe ata nyan. Ié bunoe ka lhée boh gayong, mi nyan lom, dumpeue ka meuculok lom, ka peunoh ka buliet nyan, teuh geumat-mat pruet nyoe, Teungku, teutap mata mleng-mleng. Bantai, kaso, nyang keunan deuh, Teungku. Keu traweh, hana peunoh meulumpoe. Paléng-paléng teuduek-duek bak trah, lewat ureuëng. Hana jak traweh malam nyoe, malam singoh kujak. Ma malam nyoe, paih that. Ih. Timban that, memang dumpeue paih ureuëng nyang buka puasa. Sikat tapeupah kiban han paih. Malam singoh, geulewat lom ureuëng, duek lom bak trah. Kiban mang, tajak traweh malam nyoe, malam singoh kujak. Ma malam nyoe, paih that. Berarti kan 29 malam paih sabe, maka jih paih sabe, hana tom dum lah sah. Hawa teuneuk wajah traweh, "Ya Allah, ya Tuhanku," kalian tanyakanlah kepada guru-guru kita yang mulia, bagaimana ganjaran Allah berikan ketika geutanyoe menunaikan salat tarawih secara berjamaah. Maka bék neuanggap sepele seumayang traweh Teungku. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang punya ketinggalan, kealpaan tentang salat fardu, kesempatan dalam malam Ramadan, traweh taseumayang khusus ibadat Teungku malam nyan, baik siangnya atau malam. Karena kalimatnya, "Man qama Ramadan." Man qama Ramadan, sibarang gasoe nyang berbuat ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Man qama Ramadan, meunyoe tapeubuet ibadat, soe nyang peubuet ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Yang mana ibadat berkaitan dengan Ramadan? Berpuasa pada siang hari, salat tarawih pada malam hari, dan kita isi kesempurnaannya dengan banyak membaca ayat suci Al-Quran. Itu ibadat berkaitan dengan Ramadan. Man qama Ramadan imanan, dengan dasar iman, bukan paksaan, wahtisaban, keikhlasan, semata-mata mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Geupeuamphon desya-desya nyang ka likot oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapeubuet beu ikhlas. mata neujaga. Adik-adik lôn di mana pun kalian berada, dak jeuet TikTok bék neubuka lam Ramadan. Snack video, Facebook, media sosial, hentikan dalam nuansa Ramadan. Kenapa, Teungku? Kita khawatir akan dapat menggugurkan pahala-pahala puasa. Maka lagée neupeugah lé Nabi, Teungku, uroe nyoe ureuëng puasa sesuai lagée hadis Nabi. Neupeugah lé Nabi, puasa jinoe ngon puasa ukeue, jameun ka canggih, ureuëng hana geupike lé teuntang pahala. Yang penting mereka tidak makan dan tidak minum, mereka mengklaim diri mereka itu sudah berpuasa. Tidakkah mereka pikirkan bahwa setiap kerjaan itu pasti ada upah? Setiap ibadat pasti ada ganjaran, ada pahala. Maukah kalian berpuasa lalu tidak diberikan pahala? Tentu saja tidak. Tanyoe tapuasa mengharapkan pahala daripada Allah, tetapi pahala itu gugur dengan peukeuet, teledor ataupun kelalaian kita sendiri. Ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, geuyue puasa mata, idong, geulinyueng nyoe geupuasa mandum, Teungku. Bék peugah keu gob. Lam Ramadan nyang biasa-biasa mupat ka jeuet berhenti. Bék lé neubudidaya mupat, ghibah, fitnah. Kheun keu gob walau atra nyoe, piôh. Semua kita puasakan. Supaya kita puasa, selamat puasa, selamat pula pahala. Ureuëng syiek bak meutuah, bék kisah lam teungoh Ramadan, teungoh Ramadan nyoe, Bu, buleuen Ramadan. Tiba-tiba di pasar Madinah, Teungku, ada dua orang wanita, dua droe ureuëng inong menjerit kesakitan di teungoh pasar. Mantong na Rasulullah, mantong na Rasulullah. Geuklik nyang sidroe ureuëng inong geuurot-urot takue, "Ya Allah, ya Allah, sakét, ya Allah." Takue nyoe. Ka lama-kelamaan lidahnya menjulur keluar, Teungku. Mirah lidah nyoe. Nauzubillah, summa nauzubillah, ya Allah. Ureuëng inong sidroe teuk geumamat pruet. "Ya Allah, sakét that, sakét that, ya Allah." Teubliek aneuk mata. Tentu saja membuat khawatir para sahabat yang menyaksikan, Teungku, hana geutu'oh cok sikap. Maka mereka berunding kan, "Bagaimana kalau kita beritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Beudôh salah sidroe sahabat jak peugah bak Nabi, "Rasulullah, trok keunan, Teungku." Neukalon lé Nabi geutanyoe, "Nauzubillah. Siapa di antara kalian yang mempunyai belidi, Teungku?" Muphom belidi, Umi? Hana muphom? Belidi, belidi nyan peue bahasa inoe? Ayan, ayan, ayan. Neukheun lé Nabi, "Soe nyang na ayan inoe, ci neucok siat." Sahabat hireuen, "Keupeue ayan nyoe?" "Meunyoe na dua boh," neupeugah Nabi. Maka salah sidroe ureuëng jak cok i rumoh ayan nyang dua boh, neujok bak Nabi geutanyoe, bak Rasulullah. Seketika Rasulullah, Teungku, neujok teuk ayan nyan, saboh sapo, karena dua boh geulakée kan, neujok keu kak nyoe saboh, neujok keu kak nyoe saboh. Sahabat makin bingung. Ureuëng ka sakét lagée nyoe karab bée-bée maté, pakon geujok ayan lé Nabi? Neukheun lé Rasulullah, "Apa yang kalian rasakan, kalian muntahkan di dalam belidi atau ayan tersebut." Neukheun lé sahabat, "Bukankah muntah dengan sengaja itu membatalkan puasa?" Nyan laén bab neupeugah lé Nabi. Nyan laén bab. Nyoe bab nyoe ilée. Neumuntahkan dengan sengaja, Teungku, neucupet pruet, neutulak bak takue, iteubiet lam babah ureuëng inong nyan, Teungku, lagée beuntuk eungkot sie, lagée beuntuk eungkot sie ubé inoe, iteubiet lam babah, dalam kondisi eungkot sie nyan na darah pekat itam disertai dengan belatung atau ulat. Iteubiet ulat-ulat, Teungku. Brok, eungkot sie ka brok, Teungku. Iteubiet beserta darah yang sudah mengental. Soe nyang kalon mandum luwat, peulom teungoh tapuasa, Teungku. Ka? Neupeugah lé Rasulullah, "Na takalon? Hai sahabat lôn, na takalon nyoe?" "Pakon, ya Rasulullah?" "Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah le ureuëng puasa tapi hana puasa nyang keu nyoe. Nyoe keuh nyoe bék sampai mengakibat singoh bak akhé zaman." Peue treuk akhé zaman, geutanyoe tapuasa, Teungku, tidak makan, tidak minum, tidak berhubungan suami istri, tapi galak bercerita tentang orang lain, memfitnah, mengghibah, menghakimi, menzalimi ureuëng laén. Nyoe meunoe, Teungku, lagée tapajoh bangké saudara teuh, lagée tapajoh bangké manusia. Lam Ramadan lagée nyoe, nyang keu lagée nyoe asoe pruet teuh. Maka wajar neupeugah lé Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Hana ureuëng puasa, melainkan mereka hanya menahan lapar dan dahaganya saja, akan tetapi pahala tidak mereka dapatkan. Hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan bulan Ramadan yang di depan nantinya dapatlah kita mengisi setiap waktu pagi, siang, sore, sehingga malamnya pun terisi dengan ibadah-ibadah yang berkaitan dengan Ramadan. Hadirin, bék pernah tuwoe di ujung Ramadan. Ujung Ramadanlah ketentuannya kita nanti memperoleh titel takwa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Apa memang bila kita dapatkan tanda-tandanya, marilah sama-sama kita rasakan. Ketika Ramadan keuneuk beurangkat, Ramadan watée keuneuk beurangkat, Teungku, keuneuk abéh uroe Ramadan, malamnya ketika kita dengarkan suara takbir, bagaimana perasaan hati? Adakah kita merasa kehilangan bulan kemuliaan? Insya Allah kita rasakan. Geutanyoe adalah salah satu orang yang mendapatkan titel takwa di sisi Allah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Tajaga watée malam, Teungku, tajaga. Malam uroe raya, sucilah kita di pagi lebaran, Teungku. Seperti apa? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ibarat bayi yang baru dilahirkan oleh kedua orang tuanya. Nyan ka fitrah ka bersih, marilah kita jaga, bék lé tapeukuto di luwa Ramadan. Mudah-mudahan ini menjadi sedikit intisari atau teguran atau resapan ataupun renungan bagi diri pribadi lôn, Teungku, dan kita semua yang berhadir pada malam ini. Mudah-mudahan diberkahi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi indal hisab. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin al-Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina, istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad. Allah sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian selalu diberikan hikmah, juga diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan, kepada seluruh hadirin pendengar, mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.